सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी। विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಸೋಲ್ಮೇಲು ನಮಸ್ಕಾರ. ಯಾನು ಪ್ರಸನ್ನ ಲಕ್ಷ್ಮಣ್, ಆಟದ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಫ್ರಮ್ ಬಾಸ್ಟನ್ USA. ಇನ್ನಿತ ಲೇಸನ್ನು ಯಾನು ಮಾಡರೇಟ್ ಮಾಡ್ತಂದಲೆ ಐಲ್ ಬಿ ಮಾಡರೇಟಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಮೀಟಿಂಗ್. ಫ್ಯೂ ಗ್ರೌಂಡ್ ರೂಲ್ಸ್. ಎವ್ರಿ ಒನ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಮ್ಯೂಟೆಡ್ ಎಕ್ಸೆಪ್ಟ್ ದ ಸ್ಪೀಕರ್. ಸ್ಪೀಕರ್ಸ್, please unmute yourself before you talk. If you have any questions, we will have a Q&A session at the end where you can ask them. ಇರಗಂಡಲ ಪ್ರಶ್ನೆ ಇತ್ತಂಡ ನಮ್ಮ ಈ ಲೇಸದ ಕೊನೆಟ್ಟು Q&A ಸೆಷನ್ ಇಪ್ಪುಂಡು ಅಪ್ಪಗ ನಿಕ್ಲ ಮ್ಯೂಟ್ ಮಾಡ್ತದ್ದು ಕ್ವಶನ್ಸ್ನಲ್ಲಿ. ಆಲ್ಸೋ ಇಫ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಎನಿ ಕ್ವಶನ್ಸ್ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಚಾಟ್ ಬಾಕ್ಸ್ಗಳ ನಮಕ್ ತೆರಿಪೋಲಿ. ಒಂದು ಮೀಟಿಂಗು ಸುಮಾರು 70 ಮಿನಿಟ್ಸ್ ಇಪ್ಪುಂಡು. ಆಲ್ ಅಮೆರಿಕಾ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಪಂಡ ಅಖಿಲ ಅಮೆರಿಕದ ತುಳುವೆರೆ ಅಂಗಣ ವರ್ಷಪೂರ್ತಿ ನಮ್ಮ ತುಳು ಭಾಷೆ ಪಾತೆಯವ್ರನ್ನ ಕಲ್ಪವನ್ನ ಕಜ್ಜ ಕೊಟ್ಟೆಯನ್ನು ನಡಪೊಂದಿಲ್ಲ. ಈ ಸರ್ತಿದ ಲೇಸಿನ ನಮ್ಮ ಬಾಣ ಬಂಟ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಆಫ್ ನಾರ್ತ್ ಅಮೆರಿಕದ ಒಟ್ಟಿಗೂ ಸೇರೊಂದು ಬೊಕ ಈ ತುಳಸಿ ಪರ್ಬದ ಶುಭ ಸಂದರ್ಭ ಮಲ್ತೊಂದಿಲ್ಲ. ಒಂದು ನಮ್ಮ 3ನೇ ವರ್ಷದ ತುಳು ಪಾತೆಯರ್ನ ಕಲ್ಪವನ ಲೇಸ್ ಇನಿ ಉದಿಪಾನೆ ಬಲೆ ತುಳು ಪಾತೆರ್ಗ ಆನ್ಲೈನ್ ಕ್ಲಾಸ್ದ ಈ ಲೇಸನ್ನು ನಡಪಡ್ದು ಕೊರಿಯರ ಉಳ್ಳೇರು ನಮನೆ ಆಯ್ನ ಸಂಧ್ಯಾ ಚಿದಾನಂದ. ಓವರ್ ಟು ಯು ಸಂಧ್ಯಾ. ಪ್ಲೀಸ್ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಯುವರ್ ಸೆಲ್ಫ್ ಅಂಡ್ ಸ್ಪೀಕ್. ಧನ್ಯವಾದ ಪ್ರಸನ್ನಣ್ಣ. ಶುಕ್ಲಾಂಬರಧರಂ ವಿಷ್ಣುಂ ಶಶಿವರ್ಣಂ ಚತುರ್ಭುಜಂ ಪ್ರಸನ್ನವದನಂ ಧ್ಯಾಯೇತ್ ಸರ್ವವಿಘ್ನೋಪಶಾಂತಯೇ. ಸರಸ್ವತಿ ನಮಸ್ತುಭ್ಯಂ ವರದೆ ಕಾಮರೂಪಿಣಿ. ವಿದ್ಯಾರಂಭಂ ಕರಿಷ್ಯಾಮಿ ಸಿದ್ಧಿರ್ಭವತು ಮೇ ಸದಾ. ಗುರು ಬ್ರಹ್ಮ ಗುರುರ್ವಿಷ್ಣುಃ ಗುರುರ್ದೇವೋ ಮಹೇಶ್ವರಃ. ಗುರುರ್ ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಪರಬ್ರಹ್ಮ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ. ಆಲ್ ಅಮೆರಿಕಾ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ದ ಆಟ ಬಲೆ ತುಳು ಪಾತೆರ್ಗ ಕ್ಲಾಸ್ಗೆ ಸೇರ್ದಿನ ಮಾತಾ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ಕಲ್ಪಾದ ಕೊರ್ಪಿನ ಟೀಚರ್ಸ್ನ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ನಕ್ಲಿನ ಮೋಕೆಡ್ ಸ್ವಾಗತ ಮಲ್ತೊಂದೊಲ್ಲೆ. ನಮ್ಮ ಆಲ್ ಅಮೆರಿಕನ್ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ದ ಇನಿತ್ತ ಲೇಸಗೆ ಝೂಮ್ಡ್ ಸೇರ್ದಿನ ಮಾತೆರೆಗ್ಲಾ ಸೊಲ್ಮೆಲು. ಇನಿತ್ತ ನಮ್ಮ ಲೇಸಗೆ ಮಾನಾದಿಗೆದ ಬಿನ್ನೆರ್ ಆದ ಬೈದಿನ ಸಾಹಿತ್ಯಲು ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ವಸಂತ ಭಾರದ್ವಾಜ್ ಮೇರೆನ ಅಂಚನೆ ಮಾನಾದಿಗೆದ ಬಿನ್ನೆರ್ ಆದ ಬೈದಿನ ಬಂಟ್ಸ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ನಾರ್ತ್ ಅಮೆರಿಕಾ ಬಾನದ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಯ್ನ ಮಂಜುನಾಥ ಶೆಟ್ರೆನ ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮಾರೆ ಆಯ್ನ ಆಟದ ಜಾಯಿಂಟ್ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಆಯ್ನ ಪೂಜಾ ಶೆಟ್ರೆನ ಇನಿತ್ತ ಲೇಸಗ ನಮ್ಮ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಪರವಾದ ಸ್ವಾಗತ ಮಲ್ತೊಂದೊಲ್ಲೆ. ನಮ್ಮ ಆಟದ ಗುರ್ಕಾರ್ಲು ಆಯ್ನ ಶ್ರೀಮತಿ ಶ್ರೀವಲ್ಲಿರೈ ಮಾರ್ಟೆಲ್ ಮೇರೆನಲ ಸ್ವಾಗತ ಮಲ್ತೊಂದೊಲ್ಲೆ. ಝೂಮೋಡ್ ಲೋಕೊರ್ಮೆಡ್ ಸೇರ್ದಿನ ಮಾತ ಬಿನ್ನೆರೆಗ್ಲ ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ಆಟದ ಪದಾಧಿಕಾರಿಲು ಗ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಪ್ಯಾಟ್ರನ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಮಾತಾ ಮೆಂಬರ್ಸ್ನು ಮೋಕೆಡ್ ಎದುಕೊನುವೆ. ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಮಾನಾದಿಗೆದ ಬಿನ್ನೆರ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ವಸಂತ ಭಾರದ್ವಾಜ್ ಮೇರ್ ನಮ್ಮ ಆಟ ಸಿರಿ ಪರ್ವ 2025 ನೆಟ್ಟು ನಡೆತಿನ ಆಟ ಸಿರಿಮೂಡಿ ಸಮ್ಮಾನನ ದೆತ್ತೊಂದಿನಂಚಿನ ಸಾಹಿತಿ ಮೇರಿನ ಬಗ್ಗೆ ರಡ್ ಪರಿಚಯದ ಪಾತೆರ ಪನ್ಪೆ. ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ವಸಂತ ಭಾರದ್ವಾಜ್ರನ ಪುಟ್ಟಿನ ಊರು ಉಡುಪಿ ಜಿಲ್ಲೆದ ಹೆಬ್ರಿ ತಾಲೂಕುದ ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ಪನ್ಪಿನ ಎಲ್ಯಹಳ್ಳಿ. ಮೇರೆನ ಅಮ್ಮೆರ್ ಮಧುಸೂದನ ಭಟ್ ಬೊಕ್ಕ ಅಪ್ಪೆ ಸುಮತಿ. 19 ಡಿಸೆಂಬರ್ 1961
ಪುಟ್ಟಿನ ಮೇರ್ ಮೈಸೂರು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾನಿಲಯರ್ದು ಗೋಲ್ಡ್ ಮೆಡಲ್ಡ್ ಕನ್ನಡಡು ಸ್ನಾತಕೋತ್ತರ ಪದವಿ ಪಡೆಯಿನಾರ್. 1994 ಮೇರೆನ ಯಕ್ಷಗಾನ ಛಂದಸ್ಸು ಪನ್ಪಿನ ಮಹಾಪ್ರಬಂಧುಗು ಸ್ನಾತಕೋತ್ತರ ಪದವಿ ಪಡೆಯಿನಾರ್. ಅಷ್ಟಾವಧಾನ ಕಲೆರ್ದು ಪುದರು ಪೋಯಿನ ಮೇರ್ ಐನು ಛಂದೋಬದ್ಧ ಮಹಾಕಾವ್ಯ, ಐವ ಯಕ್ಷಗಾನ ಪ್ರಸಂಗುಲೆನೊಟ್ಟುಗು ಸಂಶೋಧನೆ, ನಿಘಂಟು, ಅನುವಾದ, ಗೀತರೂಪಕ, ಜೀವನ ಚರಿತ್ರೆ, ವಿಮರ್ಶೆ, ಕವಿತೆ, ಎಲ್ಯಕತೆ ಇಂಚಿನ ಸಾಹಿತ್ಯದ ವಿವಿಧ ಪ್ರಕಾರಡು 180 ಜಾಸ್ತಿ ಕೃತಿలను ರಚಿಸಾದು ಪ್ರಕಟಣೆ ಮಲ್ತಿರು. ಶ್ರೀ ರಾಮಲೀಲಾ ದರ್ಶನಂ, ಕನಕ ತರಂಗಿಣಿ, ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ಮಹತಿ, ಉತ್ತರ ರಾಮ ಚರಿತ್ರಂ, ಶ್ರೀಲ ಪ್ರಭುಪಾದ ಚರಿತಾಮೃತಂ ಪನ್ಪಿನ ಪಂಚಕಾವ್ಯ, ಯಕ್ಷಗಾನ ಛಂದಸ್ಸು, ಯಕ್ಷಗಾನ ಕವಿಚರಿತ್ರೆ, ಯಕ್ಷಗಾನ ಸಾಹಿತ್ಯ ಚರಿತ್ರೆ, ಪಳಂತುಳು ಕಾವ್ಯ, ಸರಳ ವಡ್ಡಾರಾಧನೆ, ತುಳು ಕಾವ್ಯ ಮೀಮಾಂಸೆ, ಕನಕದಾಸರ ಕಾವ್ಯ ಭಾಷೆ, ಕನಕ ಮುಂಡಿಗೆ, ಪುರಂದರ ಮುಂಡಿಗೆ, ಕುವೆಂಪು ಮತ್ತು ಆಧ್ಯಾತ್ಮ, ನಾಗವರ್ಮನ ಛಂದೋಬುದಿ, ರಾಗದರ್ಪಣ, ಶ್ರೀ ವಸಂತ ವಿಠಲ ಕೀರ್ತನೆಗಳು, ಭಗವಂತನ ಭಾವಗೀತೆ, ಪ್ರಸಂಗಾಭರಣ, ಪ್ರಸಂಗಾವಧಾನ, ಶಬ್ದಸ್ಪರ್ಶ, ಹೊಸ ದಿಕ್ಕಿನ ಹಾಡು, ಹೊಸ ಬ್ಯಾಂಕಿಂಗ್ ನಿಘಂಟು ಇಂಚಿನ ಮಹತ್ವದ ಕೃತಿಗಳನ್ನು ಬರೆಯಿನಾರ್. 2012 ಭಾರತ ಸರ್ಕಾರದ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಸಚಿವಾಲಯದ ಸೀನಿಯರ್ ಫೆಲೋಶಿಪ್, ಮುಂಬೈಡ್ 1994 ನಡೆಯಿನ ಅಖಿಲ ಭಾರತ ಯಕ್ಷಗಾನ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಮ್ಮೇಳನದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು, ವಿಜಯಪುರಡು 2012 ನಡೆಯಿನ ಅಖಿಲ ಕರ್ನಾಟಕ ಗಮಕ ಸಮ್ಮೇಳನದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು, ಕನ್ನಡ ಪ್ರಾಧಿಕಾರದ ಸದಸ್ಯತ್ವ, ಕರ್ನಾಟಕ ಯಕ್ಷಗಾನ ಅಕಾಡೆಮಿ ಬೊಕ್ಕ ಕರ್ನಾಟಕ ತುಳು ಸಾಹಿತ್ಯ ಅಕಾಡೆಮಿದ ಸದಸ್ಯತ್ವ, ಕರ್ನಾಟಕ ತುಳು ಪಠ್ಯಪುಸ್ತಕ ಪರಿಶೀಲನಾ ಸಮಿತಿದ ಸದಸ್ಯತ್ವ, ಕರ್ನಾಟಕ ಸರ್ಕಾರದ ಪಂಪ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಆಯ್ಕೆ ಸಮಿತಿದ ಸದಸ್ಯತ್ವ ಇಂಚಿನ ಸುಮಾರು ಗೌರವಲೆಗೆ ಪಾತ್ರರು. 2012 ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವ ಪ್ರಶಸ್ತಿ, ಕರ್ನಾಟಕ ಯಕ್ಷಗಾನ ಅಕಾಡೆಮಿದ ಪಾರ್ಥಿಸುಬ್ಬ ಪ್ರಶಸ್ತಿ, ಕರ್ನಾಟಕ ಬಾಲ ವಿಕಾಸ ಅಕಾಡೆಮಿದ ಮಕ್ಕಳ ಚಂದಿರ ಪ್ರಶಸ್ತಿ, ಕನಕದಾಸ ಅಧ್ಯಯನ ಕೇಂದ್ರದ್ದು ಕನಕ ಗೌರವ, ಕುಡ್ಲ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾನಿಲಯದ ಯಕ್ಷ ಮಂಗಳಾಕೃತಿ ಪ್ರಶಸ್ತಿ, ಕಾಂತಾವರ ಕನ್ನಡ ಸಂಘದ ವಿದ್ವತ್ ಪರಂಪರ ಪ್ರಶಸ್ತಿ, ಮೈಸೂರು ಕುವೆಂಪು ಟ್ರಸ್ಟರ್ದು ವಿಶ್ವ ಮಾನವ ಪ್ರಶಸ್ತಿ, ಮಣಿಪಾಲದ ಮಾಹಿರ್ದು ಮುಳಿಯ ತಿಮ್ಮಪ್ಪಯ್ಯ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಇಂಚಿನ ಸುಮಾರು ಪುರಸ್ಕಾರ, ಗಮಕ ರತ್ನಾಕರ, ವಿದ್ಯಾಭೂಷಣ, ಪದ್ಯ ವಿದ್ಯಾಧರ ಬಿರುದನ್ನು ಪಡೆಯಿನಾರ್. ಸ್ಟೇಟ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಆಫ್ ಮೈಸೂರದ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ತರಬೇತಿ ಕಾಲೇಜಡು ಪ್ರಾಧ್ಯಾಪಕರಾದ ಸೇವೆ ಸಂದಾತಿನ ಮೇರ 2010 ವಾಲಂಟರಿ ರಿಟೈರ್ಮೆಂಟ್ ದೆತ್ತೊಂದು ಮೈಸೂರುಡು ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಂಶೋಧನೆ ಮಲ್ತೊಂದು ಉಲ್ಲೆರು. ಯಕ್ಷಗಾನ ತಾಳಮದ್ದಳೆ, ಗಮಕ ವ್ಯಾಖ್ಯಾನುಡು ಕಲಾವಿದರಾದ, ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ವಿಕಸನದ ಬೋಧಕರಾದ, ಭಾರತೀಯ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ವಿಚಾರಡು ವಾಗ್ಮಿಯಾದ ಪುದರು ಪೋಯಿನಾರ್. ಇಂಚಿನ ಮೇರು ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವದ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ವಸಂತ ಭಾರದ್ವಾಜರು ನಮ್ಮೊಟ್ಟಿಗೆ ಪುನಃ ನಮ್ಮ ಮಾತೆರನಲ್ಲ ಸೌಭಾಗ್ಯ. ಮೇರೆನ್ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಆಲ್ ಅಮೆರಿಕಾ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ದ ಪರವಾದ ಮಾನಾದಿಗೆದ ಬಿನ್ನೆರಾದ ಇನ್ನಿತ್ತ ತುಳು ಪಾತಿರ್ಗ ಲೇಸದ ಮಿತ್ತ ಮಂಚುಗು ಬರಡು ಪಣ್ಣದ ಯಾನ ಭಿನ್ನಪ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೆ. ಇತ್ತೆ ಡಾಕ್ಟರ್ ವಸಂತ ಭಾರದ್ವಾಜರು ನಮ್ಮ ಕ್ಲಾಸದ ಶುಭಾರಂಭಗೂ ಶುಭ ಹಾರೈಸೋಡು ಒಂದು ಕೇನೊಂದುಲ್ಲೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. ನನ್ನ ಪಾತೆರ ಕೇನೊಂದುಂಡತ್ತ ಆನಂದ್ ಕೇನುಡು ಇತ್ತಕೇನುಜಿ ಒಂಜಿ ಮಿನಿಟ್ ಪ್ರಸನ್ನ ಆರೇನೊಂಜಿ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ಪಲೆ ಈರೆ ಮಲ್ಪರೆ ಆಪುಂಡ ಒಂಜಿ ಚೂರು ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ಪಲೆಗೆ ಅಲ್ಪ ಐ ಕಾಂಟ್ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಅರೆ ಕೇಂಡೆ ಆಸ್ ಟು ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಅಂದದ್ದು ಇತ್ತೆ ಕೇನುಜಿ ಈರ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ಪೋಡ ಅಲ್ಪ ಈರ್ನ ದೇನು ಇತ್ತೆ ಆಪುಂಡು ಓಕೆ. ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಸೊಲ್ಮೆಲು ತುಂಬಾ ಸಂತೋಷ. ತುಳುನಾಡಿಡ್ದು ಏತೋ ಸಾರ ಮೈಲ್ ದೂರಡು ಇತ್ತುಂಡಲ ನಿಕ್ಲು ಮಾತೆರನ ಮನಸ್ಸುಡು ತುಳು ಭಾಷೆ ತುಳು ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಉಂದತ್ತ ಬಗ್ಗೆ ಒಂಜಿ ಮೋಕೆ ಉಂಡತ್ತ ಒಂದು ತುಳುನಾಡದ ಭಾಗ್ಯ. ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚಡು ತುಳುನಾಡು ಒಂಜಿ ಎಡ್ಮೆದ 7ನೇ ಒಂಜಿ ಭಾಗದಾತ ಇಪ್ಪು ನಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಭೂಪ್ರದೇಶ ಅಂಡ ಮುಲ್ಪದ ಭಾಷೆಗ್ ಸಂಸ್ಕೃತಿಗ್ ಜಗತ್ತದ ಮಾತಾ ಕೋಡಿಡ್ಲ
ಭಕ್ತರುಲ್ಲೆರು ಪಣ್ಪುನ ತುಳು ಅಪ್ಪೆಗ್ ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಕಿರೀಟ ಅಂದ್ ಯಾನು ಎಣ್ಣನೆ. ಇನಿ ತುಂಬ ಸಂತೋಷಡು ಈ ತುಳು ಕಲ್ಪುನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮನು ಯಾನು ಉದುಪನೆ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೆ. ಐ ಆಮ್ ವೆರಿ ವೆರಿ ಹ್ಯಾಪಿ ಟು ಅನೌನ್ಸ್ this learning Tulu learning program and wishing all the best to all the students who are going to learn the Tulu language. Tulu panda mrudu ಅಂದರ್ಥ, ಸಾಫ್ಟ್. ಐನು ದ್ರಾವಿಡ ಭಾಷೆಲೆಡ ಒಂಜಿ ತುಳು ಭಾಷೆ ಉಂದೆತ್ತಾತ್ ಕೋಮಲವಾಯಿನ ಸಂಗೀತಾತ್ಮಕವಾಯಿನ ಭಾಷೆ ನನೊಂಜಿ ಇಜ್ಜಿಯಿಂದ ಪಂಡ ಅವು ಅತಿಶಯೋಕ್ತಿಯ ಅತ್ತು. ಉಂದೆತ್ತ ಪಿರಾಕದ ಬಗ್ಗೆ ತುಂಬಾ ವಿದ್ವಾಂಸರನಕ್ಲು ವಿಚಾರ ಪಣ್ತೇರು. ತುಂಬಾ ಶಾಸನಡು ಇನ್ಸ್ಕ್ರಿಪ್ಷನ್ಸ್ ಐಟ್ ತುಳುತ ಬಗ್ಗೆ ಉಲ್ಲೇಖ ತಿಕ್ಕದುಂಡು. 7ನೇ ಶತಮಾನದ ವಡ್ಡರ್ಸ ಶಾಸನ ಇಪ್ಪು, ಅಶೋಕನ ಶಾಸನ 3ನೇ ಶತಮಾನದ ತಿಕ್ಕೊಂಡು, ಹಲ್ಮಿಡಿ ಶಾಸನ, ಪೆಲತ್ತೂರು ಶಾಸನ, ಕುಡ್ಲದ ಶಾಸನ, ಅನಂತಪುರದ ಶಾಸನ ಮುಲ್ಪ ಪೂರ ತುಳು ಭಾಷೆದ ಪೊರ್ಲುದ ಬಗ್ಗೆ ಉದಾರ್ಮೆಲು ತಿಕ್ಕುವ. ಅಂಚನೆ 13ನೇ ಶತಮಾನದ ಬೊಕ್ಕ ಪಿರಾಕದ ತುಳು ಭಾಷೆ ಎಂಚ ಇತ್ತುಂಡು ಪಣ್ಪುನಕ್ಕೆ ಕಾವ್ಯೋದಾಹರಣೆನೆ ನಮಕ್ ತಿಕ್ಕದುಂಡು. ದೇವಿ ಮಹಾತ್ಮೆ, ಭಾಗವತೋ, ಭಾರತೋ ಇಂಚಿತ್ತಿನ ಕಾವ್ಯಲು. ನಮ್ಮ ತುಳು ಸಂಸ್ಕೃತಿಲ ಅಂಚನೆ ಒಂಜಿ ವಿಶಿಷ್ಟವಾಯಿನ ಸಂಸ್ಕೃತಿ. ಕನ್ನಡ ನಾಡು ಇತ್ತುಂಡಲ ಒಂದು ತುಳುತ ಸಂಸ್ಕೃತಿಯಿಂದ ಪಣ್ಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಬಿರ್ಸಾತಿಕೆ ನಮನ. ಉದಾಹರಣೆಗೆ ನಮ್ಮ ಊರುಡಿಪ್ಪುನ ಅಳಿಯ ಸಂತಾನ ಕಟ್ಟು ಪಣ್ಪುನ ಒಂಜಿ ಸಾಮಾಜಿಕ ನಿಯಮ ಬಂಟರ್ನಕ್ಲೆಗೆ ಮಾತ್ರ ಗೊತ್ತುಂಡು. ಈ ರೀತಿ ಒಂಜಿ ಜಗತ್ತಿಡೆ ಇಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಪೊಂಜವುಲೆಗೆ ಅಧಿಕಾರ ಕೊರ್ಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಸಾಮಾಜಿಕ ನಿಯಮ ಬೊಕ್ಕ ಓಲ್ಲ ಅವು ತೋಜುಜ್ಜಿ ಅಂಚಾದ ಒಂದು ತುಳು ಸಂಸ್ಕೃತಿ. ಪಿರಾಕದ ಕಾಲಡೆ ಇಲ್ಲದಪ್ಪೆಗೆ ತನ್ನ ಮಗಲ ಮಿತ್ತು ಮೋಕೆದೀದು ಆಲೆಗೆ ಅಧಿಕಾರ ಕೊರಡು ಪಣ್ಪುನ ಒಂಜಿ ಆಲೋಚನೆ ಬತ್ತಂಡತ್ತ. ಈ ಸ್ತ್ರೀ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ಸಮಾನತೆ ಪಣ್ಪುನ ಆಧುನಿಕ ಕಾಲಡು ನಮ್ಮ ಬಾರಿ ಪಾತೆರ್ಬ ಆಂಡ ಒಂದು ಪಿರಾಕದ ತುಳುನಾಡೆ ಇತ್ತುಂಡು ಪಣ್ಪುನ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕವಾದ ಬಾರಿ ಮಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಚಾರಿತ್ರಾರ್ಹವಾದ ವಿಷಯ. ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ಯಕ್ಷಗಾನ ಬೊಕ್ಕ ಭೂತಾರಾಧನೆ ಇನಿಕ್ ಭೂತಾರಾಧನೆದ ಬಗ್ಗೆ ಭಾರಿ ಸಂಶೋಧನೆ ನಡೆತದುಂಡು. ನಮ್ಮ ಊರುಡು 1000 ಹೆಚ್ಚಿ ಭೂತಲುಲ್ಲ ಪಣ್ಪುನೇನು ನಾಡು ಪತ್ತದೇರು. ಒಂದು ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ವಿಷಯ. 1000 ಮಿತ್ತು ಭೂತಲುಲ್ಲ ಅನ್ ಪಂಡ ಎಂಕ್ಲಕೈತೆ ಪುದರ್ಲ ಗೊತ್ತುಜ್ಜಿ. ಆ ಬಗ್ಗೆ ಅಧ್ಯಯನ ನಡೆತದುಂಡು. ಐತ ಪಾಡ್ದನದ ಪೊರ್ಲು, ಆ ಪಾಡ್ದನೋಡು ಇಪ್ಪುನ ಸಂಗೀತಾಂಶ, ತಾಳದ ವಿಷಯ, ಛಂದಸ್ಸು ವಿಷಯ, ಐತ ತುಳು ಪಿರಾಕದ ಶಬ್ದಲೆನ ಪೊರ್ಲು ಒಂದು ಮಾತ ನನಲ ಅಧ್ಯಯನ ಆವಡು ಹಿತಮುಟ್ಟ ಆಯ್ನ ಯಾವಂದವು. ಸಿರಿನ ಪಾಡ್ದನ ಇಪ್ಪು, ಕೋಟಿ ಚೆನ್ನಯ್ಯರ್ನ ಪಾಡ್ದನ ಇಪ್ಪು, ಕಲ್ಕುಡ ಭೂತದ ಪಾಡ್ದನ, ಪಂಜುರ್ಲಿ ಪಾಡ್ದನ ಒಂದು ಒಂಜಂಜಿ ಪಾಡ್ದನೋಡು ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಪಟ್ಟಿಯಲು ಇಲ್ಲ. ಒರಿ ಪಣ್ಪುನ ಪಾಡ್ದನದ ಲಕ್ಕ ನನೊರಿ ಪಣ್ಪುನ ಪಾಡ್ದನ ಇಜ್ಜಿ ಇಂಚ ಒಂದು ಪಾಡ್ದನದ ಸ್ವರೂಪ ಎಂಚ ಐಕ ಮೆಂಟಲ್ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಎಂದು ಪಣ್ಪೇರು. ಎಂಕ್ಲಿನ ಫೋಕ್ಲೋರ್ ವಿದ್ವಾಂಸರ್ನಕ್ಲು ಜಗತ್ತದ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಡು ಒಂದೆತ್ತ ಸಂಶೋಧನೆ ಮಲ್ತದು ಒಂದಕ್ಕೆ ಮೆಂಟಲ್ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಎಂದು ಪುದರ್ದೀತೇರು. ಪಂಡ ಇನಿತ ಸಭೆನ ತೂದು ಇಡೆಗೆ ಸೇರಿನ ಜನಕ್ಲೆನ ತೂದು ಪಾಡ್ದನ ಒಂಜಿ ರೀತಿ ಪಂಡ ಎಲ್ಲೆ ಅವು ಬೇತೆ ರೀತಿ ಡಿಪ್ಪುಂಡು. ಇಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ನಿತ್ಯ ನೂತನತೆ ಎಂದು ಪಣ್ಪತ್ತ ಆ ರೀತಿದ ಪೊರ್ಲು ಪಾಡ್ದನದ. ಯಕ್ಷಗಾನದ ಪೊರ್ಲುಗಾಟಿಕೆದ ಬಗ್ಗೆ ನಾನು ಪನ್ನೊಡಾದ ಇಜ್ಜಿ ನಿಕ್ಲೆಗೆ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಗೊತ್ತುಂಡು. ಐತ ಪೊರ್ಲು ಎಂಚ, ಐತ ತಾಳಮದ್ದಲೆದ ಸ್ವಾರಸ್ಯದಾದ, ತೆಂಕು ಬಡಗು ತಿಟ್ಟದ ಪೊರ್ಲು ಎಂಚಿನ, ಐತ ಸಾಹಿತ್ಯಾಂಶದ ಸೌಂದರ್ಯದಾದ ಒಂದು. ನನ್ನ ಈ ಪಾಡು ಭಕ್ತಿಗೀತೆ, ಭಾವಗೀತೆ, ಸಿನಿಮಾದ ಗೀತೆಲು ಅಂಚನೆ ಜನ ಹಳ್ಳಿಡು ಓಬೇಲೆ ಪದ ಪಣ್ಪುನ, ಕೆಲಸ ಮಲ್ತೊಂದಿಪ್ಪುನಗ ಪದ ಪಣ್ಪಿನ ಇಂಚಿತ್ತೆಂಟು ಪೂರ ತುಳುತ ಪೊರ್ಲುಂಡು. ನಟ್ಟಿದ ಕಂಡದು ನಮ್ಮ ಪೊಂಜೋಲು ನಟ್ಟಿ ನಡೋ ಒಂದು ಪಣೊಂದಿತ್ತೆರಿಗೆ ಗೋವಿಂದ ಬದ್ದನ್ನೆ ಓಲುಂಡು ಬದ್ದನ್ನೆ ಓಲುಂಡು ಬದ್ದನ್ನೆ ಕುಡ್ಲಡುಂಡು ಬದ್ದನ್ನೆ ಒಂಜಿ ಲಯಬದ್ಧವಾಯಿನ ರೀತಿಡು ಕೆಲಸ ಮಲ್ತೊಂದಿಪ್ಪುನಗ ಆ ಬೇಜಾರು ಇಪ್ಪುಜ್ಜಿ ಪಣ್ಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಮನಃಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಅಂಶ, ಸೈಕಾಲಜಿಕಲ್ ಮ್ಯಾಟರ್ ಐತ ಪಿರಾವುಡು ಉಂಡು.
ಪೊಕ್ಕಡೆ ಪದ ಪಣ್ಪುನಿ ಅತ್ತು ಕೆಲಸ ಮಲ್ಪನಾಗ ಆ ಬೇನೆ ಗೊತ್ತಾವರೆ ಬಲ್ಲಿ ಪಂಡದು ಅಂಚನೆ ಆ ಒಗಟದ ಏತೋ ಪೊರ್ಲದ ಒಂಜಿ ವಿಷಯವು ಬಂಗಾರ ದಕ್ಕಿಯೇ ಬೊಳ್ಳಿ ನುಂಗಿ ಏತ್ ಗಮ್ಮತ್ತದ ಒಂಜಿ ಕಾವ್ಯಾತ್ಮಕವಾನ ಒಗಟು ತುಲೆ ಬಂಗಾರ ದಕ್ಕಿಯೇ ಪಂಡ ಬಾಳೆ ಪರಂಡು ತಿನ್ನಗ ಆಯ್ತ ಸಿಪ್ಪೆನು ಸ್ಥೂಲಿನ ಪಿದಾಯಿ ದಕ್ಕದು ಅವು ಬಂಗಾರದ ಲೆಕ್ಕ ಇಪ್ಪುಂಡು ಅವೇನ ದಕ್ಕಿ ಉಲಾಯದ ಬೊಳ್ಳಿದ ಲೆಕ್ಕ ಇತ್ತನ ಭಾಗನು ತಿಂದೆ ಪಂಡ್ಪುನ ಆಯ್ತ ಸ್ವಾರಸ್ಯ ಒಂಜಿ ಕವಿ ಹೃದಯ ಇತ್ತಿನಾಯ ಮಾತ್ರ ಇಂಚಿತ್ತಿನ ಒಗಟ್ಟನ್ನು ಕಟ್ಟರ ಆಪುಂಡು ಅಂಚನೆ ಗಾದದ ಪಾತೆರಲು ಏತು ಪೊರ್ಲು ಜೀವನಗು ನೀತಿ ಪಂಡ್ಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ಸಾರವತ್ತಾಯಿನಂಚಿತ್ತಿನ ಪಾತೆರ ಕಂಚಲಿತ್ತುಂಡ ಎಂಚಲ ಉಣೋಲಿ ಇಂದು ಸುಲಭುಡವೇನ ಮಲ್ಪೊಲಿ ಅವು ಆರೋಗ್ಯಗಳ ಎಡ್ಡೆ ಪಂಪಿ ಪಾತೆರ ಪವನ ಬೂರುಂಡ ಪೆಜ್ಜೊಲಿ ಪಾತೆರ ಬೂರುಂಡ ಪೆಜ್ಜರೆ ಬಲ್ಲಿ ಪವನು ಬಂಗಾರದ ಒಂಜಿ ಪಾವಲಿ ಬೂರುಂಡ ಪೆಜ್ಜೊಲಿ ಅವೇನು ಅಂಡ ಪಾತೆರ ಬೂರುಂಡ ಎಂಕ್ಲೆನ ಪಾತೆರ ತತ್ತದು ನಮ್ಮ ಪಾತೆರಂಡ ಐಕ್ ಬಾರಿ ಬೆಲೆ ಕೊರಡಾಪುಂಡು ಪಂಪುನ ಚಿತ್ತನ ಒಳ ಅರ್ಥ ಐಟು ಉಂಡು ನನ ಉಂದೆಟ್ಟ ಇಂಚಪ ನಮ್ಮ ಹೊಸ ಗೀತೆಲೇನು ಬಾರಿ ಬರೆತ ಲಿರಿಕ್ಸ್ ಅಂದ ನಮ್ಮ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಪಂಪ ಭಾವಗೀತೆಲು ಇತ್ತೆ ಬಾರಿ ಪುದರ್ ಪೋಯಿನ ಸಿನಿಮಾದ ಪದ್ಯ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಕ ಎಕ್ಕ ಸಕ್ಕಲ ಅಕ್ಕ ಪಂಡದ ಲೆಪ್ಪುನ ಕುಲ್ಲು ಬತ್ತೆರಿತ್ತೆಲ ಆ ರಿದಮ್ ಆ ಲಯ ಏತ್ ಪೊರ್ಲು ಎಲ್ಲಿಯ ಜೋಕುಲು ಉಂದೇನು ಪಣೊಂದು ನಲಿಪೊಲಿ ಕುಣಿಪೊಲಿ ಅಂಚಿತ್ತಿನ ತುಂಬಾ ಪದ್ಯಲು ಭಕ್ತಿಗೀತೆಡ್ಲ ಅಂಚಿತ್ತಿನ ಪ್ರಯತ್ನ ಆವಡು ಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಸಂಗೀತಡ್ಲ ತುಳು ಪದ್ಯನು ಪಣರೆ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಡು ತುಲೆ ಮಲ್ಲಿಗೆ ಮುಡಿತಿ ನಾಲ್ ಅರುಣಾಸುರ ಮರ್ದಿನಿ ಮೋಲು ದುಂಬಿದರಾಪುದ ಅಂಬಿಕೆ ರೂಪುದ ಈ ಅಪ್ಪೆನ ಇಲ್ಲು ಕಟೀಲು ಮಲ್ಲಿಗೆ ಮುಡಿತಿ ನಾಲ್ ಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಸಂಗೀತದ ಒಂಜಿ ರೀತಿಡ್ಲ ತುಳುತ ಪದತ ಪೊರ್ಲು ನನಲ ಹೆಚ್ಚು ಪ್ರಚಾರಗೂ ಬರಡು ಒಂದು ಯಾನ್ ಬಯಕುವೆ ಇದಕ್ಕೆ ಸಂಗೀತಗಾರನಕ್ಕುಲ್ಲ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಲ್ಪಡು ಒಂದು ತೋಜುಂಡೆಂಕ್ ಈ ರೀತಿದ ಒಂಜಿ ಪ್ರಯೋಗ ಸೃಜನಶೀಲತೆ ನಮ್ಮ ಕಾವ್ಯಡು ಬರಡು ತುಂಬಾ ಜನ ಈ ಪುರಂದರದಾಸರು ಕನಕದಾಸರು ಬರೆಯಿನೇನು ಪಂಪುನ ಒಂಜಿ ವಿಶೇಷ ಅತ್ತು ತುಳು ಮನಸ್ಸುಡಿಪ್ಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ಪದ್ಯೊಲೆನು ಪಂಡ ಐಕ್ ಪೆರ್ಮೆ ಹೆಚ್ಚುಂಡು ಒಂದು ಗಿರಿಜಮ್ಮ ಕುಂದುರಿ ಮೇರು ನಮ್ಮ ಗುರುಗಣನಾಥ ದೇವೇರು ಗಿರಿಜಮ್ಮ ಕುಂದೂರಿ ಮೇರು ನಮ್ಮ ಗುರುಗಣನಾಥ ದೇವೇರು ಸುರುಕಡ ಇಪ್ಪಂದಿನಾರು ನಮ್ಮ ಪೆರಣಂಕಿಲದ ಗುರಿಕಾರು ಸುರುಕಡ ಇಪ್ಪಂದಿನಾರು ನಮ್ಮ ಪೆರಣಂಕಿಲದ ಗುರಿಕಾರು ಪ್ರಾಸಬದ್ಧವಾದ ಇಂಚಿತ್ತಿನ ಪದ್ಯನು ಬರೆಯರೆ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಡು ಅಂಡ ಅವು ನಮ್ಮ ತುಳು ಜನತ ನಾಲೈಡು ನಲಿಪುಡು ಜನಕುಲೆ ನಾಲೈಡು ನಲಿತದಜ್ಜಿಂದಾಂಡ ಪ್ರಯೋಜನದಾನೆ ಅಂಡ ಅಂಚ ನಲಿಪುಡು ಅಂದಾಂಡ ನಮ್ಮ ಪ್ರಚಾರ ಮಲ್ಪುಡು ఉందాండ అవు క్యాసెట్ ఆవుడు ಸಿಡಿ ಆವಡು ಐಕ್ ಪ್ರೊಡಕ್ಷನ್ ಅಸಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಬೋರ್ಡು ಈ ರೀತಿದ ಒಂದು ಕಮರ್ಷಿಯಲ್ ಆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಐಕ್ ನಮ್ಮ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹದ ರೀತಿಡ್ ಮಲ್ತಂಡ ಮಾತ್ರ ತುಳು ಭಾಷೆಗೆ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಆಯಾಮ ಸಾಧ್ಯ ಆಪುಂಡು ಭರತನಾಟ್ಯಡ್ಲ ನಮ್ಮ ತುಳು ಪದ್ಯಗು ಕುಣಿಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಬರಡು ಅಲ್ಪಲ್ಪ ಅಂಚಿತ್ತಿನ ಎಲ್ಲೆಲ್ಲೇ ಪ್ರಯತ್ನ ಆದಿಪ್ಪು ಅಂಡ ಅವು ಮಲ್ಲೆ ಮಟ್ಟಿಡಾವಡು ಅತನಗ ತುಳುಕು ವ್ಯಾಪಕವಾದ ಶಕ್ತಿ ಬರ್ಪುಂಡು ಒಂದು ಬಜಿ ಪಿರಾಕದ ಯವ್ವ ಪಾಡ್ದನದ ಸಾಲು ಯಕ್ಷಗಾನದ ಪದ್ಯಲೆನ್ನ ಪಂಡ ಪ್ರಯೋಜನ ಇಜ್ಜಿ ಇತದ ಆಧುನಿಕ ಕಾಲೊಡಲ ಅವೇನು ಎಂಚ ಹೊಸತ್ತು ಮಲ್ಪೊಲಿ ಮೆರೆಪಾವಲಿ ಜಗತ್ತದ ಮೂಲೆ ಮೂಲೆಡು ಆ ತುಳು ಸಾಲುಲೆನ್ನು ಎಂಚ ನಮ್ಮ ಮೆರೆಪಾವಲಿ ಪಣ್ಪಣ ಯೋಚನೆಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಮಾತ ಮಲ್ಪೊಡು ಒಂದು ಮಾತ ಸಾಧ್ಯ ಆವಡು ಅಂದಾಂಡ ನಮ್ಮ ಹೊಸ ಜನಾಂಗ ಜೋಕುಲು ತುಳು ಭಾಷೆನ ಕಲ್ಪಡು ಕಲ್ಪುನ ಆರಂಭ ಹಂತಡು ಅವು ಅಂತ ಕಷ್ಟನೇ ದಾಯಕ ಪಂಡ ಅಮೇರಿಕಾಡು ಆಸ್ಟ್ರೇಲಿಯಾಡು ಲಂಡನ್ಡು ಜರ್ಮನಿಡು ದೂರ ದೂರಡು ಇತ್ತಿನಕ್ಲೆಗ್ ಇಲ್ಲಡದ ಪಿದಾಯಿ ಪೋಂಡ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ವಾತಾವರಣ ಇಪ್ಪುಂಡು ಕನ್ನಡ ಪಾತೆರ್ಪುನ
ಅವಕಾಶಲ ಇಪ್ಪುಜಿ ಅಲ್ಪ ತುಳುತ ವಾತಾವರಣ ಇಲ್ಲಡ ಅಂಡಲ ನಮ್ಮ ಸೃಷ್ಟಿ ಮಲ್ಪಡು. ಕನಿಷ್ಠ ಪಕ್ಷ ನಮ್ಮ ಸಂಘಟನೆಲು ತಿಂಗಳುಗರ ಒಂಜಿ ಕಡೆ ಸೇರೊಂದು ಮಲ್ಪುನಂಚಿತ್ತಿನ ಪರ್ಬ ಪುಣ್ಣಮೆದ ಆಚರಣೆಡು ತುಳುತ ಬಿರ್ಸಾತಿಕೆನ ತೋಜ್ಪವನಂಚಿತ್ತಿನ ಪ್ರಯತ್ನ ನಮ್ಮ ಮಲ್ಪಡು. ಅತನಗ ಜೋಕುಲು ನಿಧಾನವಾದ ತುಳುನು ಕಲ್ಪುವೆರು. ಆ ಕಲ್ತಿನ ತುಳುತ ಒಂಜಿ ಜ್ಞಾನಡು ಬೇತೆ ಬೂಕುನು ಓದರ ಸುರು ಮಲ್ಪುವೆರು, ಬೇತೆ ಪದ್ಯೊಲೆನು ಕೇಣರ ಸುರು ಮಲ್ಪುವೆರು. ಅಂಚ ಅಕುಲ್ಲ ತುಳುವೆರಾದು ನಲಿಪುನ ದಿನ ಮುಟ್ಟ ಬರ್ರ ಸಾಧ್ಯ ಉಂಟು. ಮುಂದಕ್ಕೆ ಮಾತ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರ ನಕಲು ಐಕೊಂಜಿ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹ ವಾತಾವರಣ ಮಲ್ಪಡು. ನಮ್ಮ ಆಲ್ ಅಮೇರಿಕನ್ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಆಟ ಪಂಪುನ ಮಲ್ಲ ಸಂಸ್ಥೆ ಇಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಯೋಚನೆನ ಮಲ್ತದು ಇಡೀ ಜಗತ್ತಡು ವಾ ಮೂಲೆಡಿತ್ತಿಂಡಲ ಆಕಲು ತುಳು ಕಲ್ಪರೆ ಸಾಧ್ಯ ಪಂಪನೇನು ಒಂಜಿ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿಕಲ್ ಆಸ್ಪೆಕ್ಟೆಡ್ ತಂತ್ರಜ್ಞಾನದ ತಾದಿಡು ತೋಜ್ಪಾವು ನಂಚಿತ್ತಿನ ಒಂಜಿ ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ಪೆಜ್ಜೆನ ದೀತೆರು. ಈ ಹೆಜ್ಜೆ ಇನಿ ಒಂಜಿ ಪಿಜಿನದ ಲೆಕ್ಕ ನಿಧಾನ ಪೋವಂದಿಪ್ಪರೆ ಯಾವು ಆಂಡ ಒಂಜಿ ದಿನ ಒಂದು ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ಸಾಹಸ ಅದು ತುಳುತ ಚರಿತ್ರೆಡು ಮಲ್ಲ ಅಧ್ಯಾಯ ಅದು ಮೂಡೋಡು ಪಣಪಿನವು ಎನ್ನ ಆಸೆ. ಮಾತ ಸಾಧನೆಲ್ಲ ಆರಂಭಡು ಸುರುತ ಪೆಜ್ಜೆನೆ ವಾ ಒಂಜಿ ಕ್ಷೇತ್ರಡ್ಲ ಅಂಚನೆ ಆಂಡ ಛಲ ಬುಡಂದೆ ಐಟ್ ಸಾಧನೆ ಮಲ್ತಂಡ ಅವು ಒಂಜಿ ದಿನ ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ಐತಿಹಾಸಿಕ ಘಟನೆ ಆಪುಂಡು, ಹಿಸ್ಟಾರಿಕಲ್ ಇವೆಂಟ್ ಆಪುಂಡು. ಆಟದ ಈ ಪ್ರಯತ್ನ ತುಳು ಕಲ್ಪಾವುನಂಚಿತ್ತಿನ ಈ ಪ್ರಯತ್ನ ಉಂದಕ್ಕೆ ಬೂಡಾಯಿನ ಪಠ್ಯ ಪುಸ್ತಕದ ಮಾದರಿ ಒಂದು ಮಾತ ತಯಾರು ಮಲ್ತಿನ ಭಾರಿ ಮಲ್ಲ ವಿಶೇಷ. The curriculum of the Tulu learning program is very well planned and systematically arranged with the academic norms. That is very important. So it is backed by the grammar systems and pictorial representations. It is very easy to understand and learn and to speak Tulu. ಉಂದಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಿನ ಮಾತ ಟೆಕ್ನಿಷಿಯನ್ಸ್ಗೆ, ಸ್ಕಾಲರ್ಸ್ಗೆ, ಆಟದ ಮಾತ ಗುರುಕಾರರು ಬೊಕ್ಕ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ಈ ಮಲ್ಲ ಬೇಲೆಡು ಒಟ್ಟು ಸೇರಿನಂಚಿತ್ತಿನ ಅಣ್ಣನಕ್ಕಲೆಗೆ ಅಕ್ಕನಕ್ಕಲೆಗೆ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಯಾನು ಸೊಲ್ಮೆ ಸಂದ ಒಂದು ಈ ತುಳು ಲರ್ನಿಂಗ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ತುಂಬ ಯಶಸ್ಸು ದುಂಬು ಪೋವಡು ವರ್ಷ ವರ್ಷ ಹೆಚ್ಚು ಹೆಚ್ಚು ಜೋಕುಲು ಮಲ್ಲಕ್ಕುಲ್ಲ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಸೇರೊಂದು ತುಳು ಕಲ್ಪಿನ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಸಾಧನೆಗೆ ಮುನ್ನುಗ್ಗುದು ಬರಡು ಒಂದು ಹಾರೈತದು ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಎಡ್ಡಾವಡು ಎಂದು ಯಾನು ಬಯಕುವೆ. ರೆಡ್ ಪಾತೆರ ಮುಗಿಪುವೆ. ಸೊಲ್ಮೆಲು ನಮಸ್ಕಾರ. ಸೋಲ್ಮೇಲು ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ವಸಂತ ಭಾರದ್ವಾಜ್ ಸರ್ ಭಾರಿ ಪೊರ್ಲುದ ಪಾತೆರ ಪಂಡರ್ ಈರನ ಪಾತೆರ ಕೇಂಡ ಕೇನೊಂದೇ ಉಪ್ಪುಡು ಪಣ್ಣದಾಪುಂಡು ಈರನ ಪೆದ್ದಿನ ತುಳು ಅಪ್ಪನೆ ಧನ್ಯ. ನಮ್ಮನ ಈ ವರ್ಷದ ತುಳು ಪಾತೆರ್ನ ಲೇಸ್ ಬಾನದೊಟ್ಟುಗು ಸೇರೊಂದು ಮಲ್ಪನ ಲೇಸ್ ಬನ್ಸ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಆಫ್ ನಾರ್ತ್ ಅಮೇರಿಕಾ ಬಾನ ಉಂದೆತ್ತ ಇತ್ತೆದ ಗುರ್ಕಾರ್ಯರು ಮಂಜುನಾಥ ಶೆಟ್ಟಿ ನಮ್ಮ ನಾನೂರಿ ಮಾನದಿಗೆದ ಬಿನ್ನೆರು ಮೇರಿನ ಬಗ್ಗೆ ರಡ್ಡು ಪರಿಚಯದ ಪಾತೆರ ಪನ್ಪೆ. Manjunatha R. Shetty is a Seattle-based technologist by profession with over 2 decades of experience and currently serves as the president of the Bunds Association of North America, BANA. Together with his wife Pavitra Shetty and son Hari, a high school student, he is actively involved in entrepreneurship, cultural preservation, and community engagement. ನಮ್ಮ ಇನ್ನಿತ್ತ ಬಲೆ ತುಳು ಪಾತೆರ್ಗ ಲೇಸದ ಅಂಗಣಗು ಇತ್ತೆ ಶ್ರೀ ಮಂಜುನಾಥ ಶೆಟ್ರನ ಬರಡು ಪಣ್ಣದಕ್ಕೇನೊಂದು ಆ ರೆಡ್ ಪಾತೆರ ಪನ್ನೊಂದು ಭಿನ್ನಪ ಮಲ್ತಂದುಲ್ಲೆ. Thank you, Sanjaka. Can you hear me? Yes. Yes, good. Yeah, Dr. Kabinale sir, Anna did everything, so there is nothing to speak. It's covered all about Tulu and other stuff. And first of all, thanks everyone being part of this initiative, particularly Bhaskar and Srivali Akka, all the executive members, Pooja Akka, Sandhya Akka, Mohan and Ratna and everyone. It's so beautiful initiative because this is more than a class, because this is a bridging the generations, connecting the roots, defining the identity and passing on to the next generation.
Thank you so much, Ata, for doing this great initiative. This is excellent. We as a Bana proud to be partner with this initiative. It's our privilege, our honor to connect with Ata, expand together, and we have our support and partnership forever. And thank you so much for organizing this wonderful event. Thanks to all the instructors and the lot of work going behind the scene here. So all the volunteers for their priceless time and commitment and dedication. Wishing you all the best and happy learning and great journey together. Sandhya can take over. ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಮಂಜುನಾಥ ಶೆಟ್ರೆ. ಭಾರಿ ಶೋಕದ ಪಾತಿರ ಪಂಡರ್ ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ನಾನೊಂಜಿ ಮಾನದಿಗೆದ ಬೆನ್ನೆರು ಪೂಜಾ ಶೆಟ್ಟಿ ಮೇರು ಆಟ ಶುರು ಆಯ್ನಿರ್ ದಿಂಚ ಆಟಗಾದ ಮಸ್ತ್ ಬೇಲೆ ಮಲ್ತೊಂದು ಉಲ್ಲೇರು. Please welcome Pooja Shetty, a senior manager at Metsera with 20+ years of pharma experience. Pooja is a proud Tulu daughter and granddaughter of late Mrs. Leelavati Rai, the first female MLA in Dakshina Kannada. Proud daughter of Kundadka Sudhakara Rai and Kodiyalaguttu Geeta Rai. As General Secretary of ATA, past Secretary of New England Boston Tulukota 2 terms, and past board member and multi-time regional representative of Bana, New England region. Pooja is deeply committed to community service. Notably, she was Boston Bana's webmaster in 2007, revolutionizing the organization's website to engage the community. Along with being electronics engineer from Malnad College of Engineering, she is known as Encyclopedia of Pictures, a passionate photographer, healer, life coach, and handwriting analyst. An avid Bollywood dancer, Pooja recently explored Yakshagana under Dr. Rajendra Kedilaya in ATA online class, deepening her connection to her cultural heritage. She was privileged to perform her first Yakshagana alongside her guru Dr. Kedilaya. Pooja can also read and write Tulu thanks to her teacher Satish Agpala, living with her husband Ashwin and daughter Sneha. Itte Poojakka reddu ಪಾತೆರ ಪನೊಡೊಂದು ಕೇನೊಂದುಲ್ಲೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸಂಧ್ಯಕ್ಕ ಈತ್ ಮೋಕೆದ ಸ್ವಾಗತಗು. ಶ್ರೀವಳ್ಳಿಗಳ ಮಸ್ತ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ನಮ್ಮ ಆಟದ ಗುರ್ಕಾರ್ ಈ ಒಂದೊಂಜಿ ಆಪರ್ಚುನಿಟಿ ಕೊರ್ನೆಕ್. ಸೊ ಎಂಕಲ್ನ ಮಲ್ಲ ಬಿನ್ನೇರು ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಲೆ ಎಂಕ್ಲನ ಆಟದ ತುಳುತ ಹಿಸ್ಟ್ರಿ ಬಗ್ಗೆ ಬ್ಯಾಕ್ಗ್ರೌಂಡ್ ಬಗ್ಗೆ ದಾಯ ನಮ್ಮ ಜೋಕುಲು ಕಲ್ಪೋಡು ಮಾತ ಪಂತೇರು. ಸೊ ಯಾನ್ ಐಕ್ ಆಡ್ ಮನ್ಪೆರ ದಾಲ ಇಜ್ಜಿ ಆಂಡ ಎನ್ನ ಪರ್ಸನಲ್ ಜರ್ನಿ ಎಂಕ್ ಎಂಚ ತುಳು ಹೆಲ್ಪ್ ಆತನು ಎನ್ನ ಪರ್ಸನಾಲಿಟಿನ ಗ್ರೋ ಮಂತದಂಡು how it has helped to evolve myself. I want to just share my journey. So enk pure Tulu paterre atonji barpuji and mixed paterve so that other people can also understand. So yan Bhadravati putudini. So ena pappa amma enk ಬಾರಿ ತುಳುಟ್ ಕಲ್ಪಾದೇರು ಅಂಚ ಎಲ್ಲಿಯರ್ ದಿಂಚಿಲ ಎಂಕ್ ತುಳು ಪಂಡ ಬಾರಿ ಇಷ್ಟ. ಸೊ ಎನ್ನ ದೊಡ್ಡ ನಕ್ಕುಲು ಎನ್ನ ರಿಲೇಟಿವ್ಸ್ ನೊಟ್ಟಿಗೆ ಮತ್ತ ತುಳು ಪಾತೆರೊಂದು ಅಕ್ಕನ ಜೋಕ್ಸ್ಗೇನೊಂದು ಮತ್ತ ಬೆಳತಿದೀನಿ. ಸೊ ಅಂಚ ಎಂಕ್ ತುಳು ಪಂಡ ಬಾರಿ ಪ್ರೀತಿ. ಬೊಕ ಭದ್ರಾವತಿಡ್ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಎಡ್ಡೆ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಇತ್ತಂಡು ಎಂಕುಲ್ ಒಂಜಿ 40 ಬಂಡ್ಸ್ ಫ್ಯಾಮಿಲೀಸ್ ಇತ್ತ ಎಂಕುಲ್ ಮತ್ತ ತಿಕ್ಕೊಂದಿತ್ತ ಎಂಕ್ ನೇಬರ್ಸ್ಲ ತುಳು ಇತ್ತೇರು. ಸೊ ತುಳು ಪಾತೆರುನಿ ಪಂಡ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಬಾರಿ ಇಷ್ಟ. ಸೊ ಯಾನ್ ಇನ್ ಮದ್ಮೆ ಆಯ್ಬೇಕು ಯಾನ್ ಪನೊಂದಿತ್ತೆ ಮದ್ಮೆ ಆರ ಅನ್ನಗ ಎನ್ನ ಅಮ್ಮಡ ಯಾನ್ ಇಂಡಿಯಾ ಬುಡ್ದು ಪಿದಾಯ್ ಪೋಪುಜಿ ಎಂಕ್ ಕೈತಲ್ಲೆ ಪೋಡು ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ನ ಅಂತ ಪನೊಂದಿತ್ತೆ. ಆಂಡ US ಬರ್ಪುನ ಎನ್ನ ಬಿಗ್ಗೆಸ್ಟ್ ಲೈಫ್ ದ ಬ್ಲೆಸ್ಸಿಂಗ್ ಅಂದ ಯಾನ್ ಪನ್ಪೆ ದಾಯ್ಪಂಡ ಎಂಕ್ ಎನ್ನ ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ದ ಬಗ್ಗೆ ಎಂಕ್ ಮೋಕೆ ಎಂಕ್ ಕನೆಕ್ಷನ್ ಮತ್ತ ಜಾಸ್ತಿ ಆಯ್ನಿ US ಬತ್ತಿ ಬೊಕ. ಸೊ ನಾನೊಂದು ವಿಷಯ ದಾದ ಪಂಡ ಎಲ್ಯಪ್ಪುನಗ ಎಂಕಲ್ನ ಜನರೇಷನ್
ತುಳು ಪಾತೆರನ್ನು ಪಂಡ ಫ್ಯಾಷನ್ ಅತ್ತು. ಸೊ ಎನ್ನ ಕ್ಲೋಸ್ ರಿಲೇಟಿವ್ಸ್ ಮತ್ತ ಪಾತೆರು ಅಂತಾರೆ ತುಳುಟು, ಬಟ್ ರಿಲೇಟಿವ್ಸ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಮಲ ಮಲ ಸಿಟಿ ದಕ್ಕುಲು ಮಾತೆರ್ಲ ಮೀಟ್ ಅನ್ನಗ ಮತ್ತೆ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ಡೆ ಪಾತಿರ್ನು ಮತ್ತೆ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಫ್ಯಾಷನ್ ಆದಿತ್ತಂದು. ಸೊ ಎಂಕ್ ಎನ್ನ ಭಾಷೆ ಗೊತ್ತುಂಡು ಒಂದು ಅಕ್ಲೆಗ್ ಪನೆರೆ ಹೆಮ್ಮೆ ಆವಂದಿತ್ತನೆ, ಹೆಂಗ್ ಗೊತ್ತಿಜ್ಜಿನ್ ಪನೆರೆ ಹೆಮ್ಮೆ ಆವಂದಿತ್ತನೆ. ಎಂಕ್ ಇಂಗ್ಲಿಷೇ ಬರ್ಪುನಿ, ನಾನು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಮೂವೀಸೇ ತೂಪುನಿ ಅಂಚಿನ ಮಾತ ಹೆಮ್ಮೆ ಆದಿತ್ತಂದು ಅಕ್ಲೆಗ್. ಸೊ ಯಾನಿತ್ತೆ ಮದ್ಮೆ ಆದ್ US ಬತ್ತಿ ಬೊಕ ಎಂಕ್ ಫಸ್ಟ್ ಮೂಲ ಬಾಸ್ಟನ್ ಕಲ್ಪನಾ ಶೆಟ್ಟಿ ಎನ್ನ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಫ್ರೆಂಡ್. ಆರ್ ಮಸ್ತ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಆದಿತ್ತಂಡಲ್ಲ, ಮಸ್ತ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಆದ್ ಪಾತೆರ್ನ ಮತ್ತೆ ಇತ್ತಂಡಲ್ಲ, ಆರ್ ಹಾರ್ಟ್ ಆರ್ ಪ್ಯೂರ್ ತುಳುವೆದಿ. ಸೊ ಎಂಕೊಂಜಿ ಪಾತೆರ್ನ ಅವಕಾಶ ತಿಕ್ಕಂಡು ಬೊಕ್ಕ ಎಂಕಲ್ನ ಬಾಸ್ಟನ್ ದ ಬನ್ಸ್ ಎಂಕುಲ್ ಬಾರಿ ಮಲ್ಲ ಗ್ರೂಪ್ ಉಲ್ಲ ಒಂಜಿ 40 ಫ್ಯಾಮಿಲೀಸ್ ಎಂಕುಲ್ ಮತ್ತ ತಿಕ್ಕುನು ಪಾತೆರುನು ಬೊಕ್ಕ ವಿವೇಕ್ ಶೆಟ್ಟಿ, ಸಪ್ನಾ ಶೆಟ್ಟಿ ಅಕ್ಕುಲು ಎಂಕೆನ ಫಸ್ಟ್ ಜಾಬ್ ಕೊರ್ತಿನ ಅಕ್ಕುಲೆ. ಯಾನ್ ದಾಯ್ ಇನ್ನು ಮಾತ ಪನ್ಪುನಿ ಬಂಡ ಎಂಚ ತುಳುವೆರು ಎನ್ನ ಪರ್ಸನಾಲಿಟಿನ ಎನ್ನ ಲೈಫ್ನ ಎನ್ರಿಚ್ ಮಂತದೇರಿಂದು ಪನೆರೆ. ಸೊ ಎನ್ನ ಫಸ್ಟ್ ಕಂಪನಿದ ಪುದಾರ್ ಕೈಡೇಲ್ ಕನ್ಸಲ್ಟಿಂಗ್ ವಿವೇಕ್ ಶೆಟ್ಟಿನ. ಸೊ it was I was even more attached to it because Kaidale is my family name. So I was so blessed to work for a company called Kaidale Consulting. ಸೊ ಅಂಚ ಕಲ್ಪನಾ ಶೆಟ್ಟಿ ಎಂಕ್ ಮಾತ ಬಣ್ಸ್ ನಕಲ್ ಮೀಟ್ ಆಯ್ರು ಬೊಕ್ಕ ಬಾನ ಇಟ್ ಗಾಟ್ ಎಕ್ಸ್ಟೆಂಡೆಡ್ ಟು ಬಾನ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ. ಸೊ ಬಾನ ಪೋಪುನ ಮಾತ್ರ ಮೀಟ್ ಆಪುನ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಫ್ಯಾಮಿಲಿದ ಲೆಕ್ಕ ಹೊಂದಿತ್ತಂಡು. ಸೊ ಫಸ್ಟ್ಗೆ ಸುಧಾಕರ್ ರಾವ್ ಬೊಕ್ಕ ಫ್ರೆಡ್ ಬೊಕ್ಕ ಭಾಸ್ಕರ್ ಶೇರಿಗಾರ್ ಅಣ್ಣ ಅಕ್ಕುಲ್ ಪಂಡೇರಿ ಎಂಕುಲ್ ಒಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ಮನ್ಪೊಡು ಬಾಸ್ಟನ್ ಅಂದ್. ಯಾನಿ ಅನ್ನೊಂದಿತ್ತೆ ಎಂಚೆಲ್ಲ ಎಂಕ್ ಮಾತೆಲ್ಲ ಬಣ್ಸ್ನ ಕನೆಕ್ಷನ್ ಉಂಡು, ಕನ್ನಡ ಕೂಟಾಡ್ಲ ಉಲ್ಲೆ ದಾಯ್ ಕುಡೊಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ದಾಯ್ ಎಂದು ಎಂಕೋ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬರ್ತನ. ಆಂಡಲ ಅಕ್ಕುಲ್ ಆತ್ ಮೋಕೆಡ್ ಆತ್ ಪ್ಯಾಷನೇಟ್ ಅದು ನಮ್ಮ ಒಂಜಿ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮನ್ಪುಗ ಪನ್ನಗ ಯಾನ್ ಓಕೆ ಅಂತ ಪಂಡೆ. ಸೊ ಎಂಕುಲ್ ಒಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಂತ ಅವು ಐಡ್ ಎಂಕು ಒಂಜಿ ಎನ್ನ ತುಳು ಭಾಷೆದ ಬಗ್ಗೆ ಎನ್ನ ಕಲ್ಚರ್ ಎನ್ನ ರೂಟ್ಸ್ ದ ಬಗ್ಗೆ ಎಂಕ್ ಫಸ್ಟ್ ಪರಿಚಯ ಆಯ್ನಿ ಐಡ್ದಾತ್ರನೆ ಮಾತ ಪ್ರಭಾಕರ್ ಭಟ್ ಬೊಕ್ಕ ಪ್ರಸನ್ನರ್ ಮಸ್ತ್ ಜನತ ಮೀಟ್ ಆದ್ ಈ ಪಿಕ್ನಿಕ್ ನಮ್ಮ ತೆನಸು ತುಳು ತೆನಸು ಬೊಕ್ಕ ಯಕ್ಷಗಾನ ಎಂಕಲ್ನ ಭದ್ರಾವತಿಡ್ಲ ಬಣ್ಸಂಗಾಡ ಆವಂದಿತ್ತಂಡು. ಅಂಡ ಜೋಕುಲುಪ್ಪನಾಗ ಆತಂಜಿ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಇತ್ತಿದ್ದು ತೂಯರೆ. ಸೊ ಮೂಲು ಮಾತ ನಮ್ಮ ಆತ್ ಒಂಜಿ ಪ್ರೀತಿಡ್ ಅಕುಲು ಆತೊಂಜಿ ನಾಲೆಜ್ ಎಂಕ್ ತಿಕ್ಕಿನಿ ರಿಯಲಿ ತುಳು ಕಲ್ಚರ್ ತುಳು ರೂಟ್ಸ್ ದ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮ ನ್ಯೂ ಇಂಗ್ಲೆಂಡ್ ತುಳುಕೂಟ ಸೇರಿ ಬೊಕ್ಕ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣ ಎಂಕ್ ಒಂಜಿ ಬಾರಿ ಮಲ್ಲ ರೋಲ್ ಮಾಡೆಲ್ ಮೆಂಟರ್ ಅರೆಡ್ದ ಹತ್ರ ಎಂಕ್ ಮಸ್ತ್ ಯಾನ್ ಕಲ್ತದೆ. ಅಂಡ್ ಆರ್ ಬೊಕ್ಕ ಕೋವಿಡ್ ಟೈಮ್ಡ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣನ ಮಲ್ಲ ವಿಷನ್ ಇತ್ತಂಡು ನಮ್ಮ ತುಳುಕೂಟನ್ ಗ್ಲೋಬಲ್ ಲೆವೆಲ್ ನ್ಯಾಷನಲ್ ಲೆವೆಲ್ ಕೊನೋಡು ಪಂಡದು. ಅಂಚ ಅವನ್ ಆಟದ ಉದಿಪನೆ ಆಂಡ್ ಆರ್ನ ನೇತೃತ್ವಡ್. ಸೊ ಅಂಚ ಎಂಕಿತ್ತೆ ನನಲ ಮಸ್ತ್ ಜನದ ಪರಿಚಯ ಆಂಡ್ ಶ್ರೀವಳ್ಳಿ ರೈ ಅಕ್ಕು ಶ್ರೀವಳ್ಳಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣ ಬೊಕ್ಕ ಆಟ ಟೀಮ್ ಏತ್ ಪ್ಯಾಷನೇಟ್ ಉಲ್ಲೇರ್ ಪಂಡ ನಮ್ಮ ಜೋಕ್ಲೆಗ್ ಮಾತ ಆಟದ ತುಳು ಭಾಷೆ ಕಲ್ಪವಡು ತುಳು ಭಾಷೆ ಬೇರೆ ಕಲ್ಪೋಡು ಅವಳ ಒಂಜಿ ಪನೋಡು ಎಂಕ್ ತುಳು ಭಾಷೆಡ್ ಒಂಜಿ ಲಿಪಿ ಉಂಡುಂದ್ಲ ಎಂಕ್ ಗೊತ್ತಿತ್ತಿಜಿ. ಸೊ ಎಂಕುಲು ಕೋವಿಡ್ ಟೈಮ್ಡ್ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಎಂಕಲ ನ್ಯೂ ಇಂಗ್ಲೆಂಡ್ ತುಳುಕೂಟಡ್ ಫಸ್ಟ್ ಬ್ಯಾಚ್ ಸತೀಶ್ ಅಕ್ಪಾಲ ಆರ್ ಸರ್ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ತುಳು ಲಿಪಿ ಕಲ್ಪಾಯರು. ಎಂಕ್ ಮೂಜಿ ಭಾಷೆಡ್ ಪಾತೆರ ಗೊತ್ತುಂಡು, ಇಂಗ್ಲಿಷ್, ಹಿಂದಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಕನ್ನಡ. ರಡ್ಡ ಬರೆಯರೆಲ್ಲ ಪಾತ್ರ ರಡ್ಲ ಬರ್ಪುನು. ಆಂಡ ಎನ್ನ ಭಾಷೆ ತುಳು ಕಲ್ತಿನಾತ್ ಬಯರೆ ಕಲ್ತಿನಾತ್ ಖುಷಿ ಎಂಕ್ ಏಪಲ ತಿಕ್ಕದಜಿ. ಸೊ ಇಟ್ ವಾಸ್ ಸಚ್ ಅ ಗುಡ್ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್. ಆ್ಯಂಡ್ ತುಳುದಾತ್ರ ಆ್ಯಂಡ್ ನಮ್ಮ ಶ್ರೀವಳ್ಳಿನ ಒಂಜಿ ಪ್ಯಾಷನೇಟ್ ಬಿಹೇವಿಯರ್ ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ ತುಳು ಕಲ್ಚರ್ನ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಲೆವೆಲ್ಗೆ ಕೊನೊಪ್ಪುನ ಒಂಜಿ ಆಸೆದಾತ್ರ ಎಂಕುಲು ಮೋದಿನ ಈವೆಂಟ್ಗಳ ಪೋದು ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಟ್ ಮಂದ. ಸೊ ಇಫ್ ಇಟ್ ವಾಸ್ ಅ ರೆಗ್ಯುಲರ್ ಬಿಗರ್ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಲೈಕ್ Kannada or Hindi, we wouldn't have got an opportunity to perform in front of Modi because we are unique, because our culture, Tulu culture is unique. We got selected to perform for Modi's event, and
and we performed in front of Modi, and Modini ಈತ ಕಾಯ್ತಾಲಡು ತೂಪನ ಭಾಗ್ಯ ಎನ್ನ ಭಾಷೆ ತುಳು ಎಂಕ್ ಮಂತುಕೊಂಡು ಸೊ ಎಂಕ್ ಅವಲ ಒಂಜಿ ಬಾರಿ ಖುಷಿ. ಬೊಕ್ಕ ಯಾನ್ ಎಲ್ಲೆ ಪುನಗ ಯಾನ್ ಬಾರಿ ಶೈ ಪರ್ಸನ್, ಯಾನ್ ಜಾಸ್ತಿ ಪಾತೆರುಜಿ ಜಸ್ಟ್ ಕುಲೊಂದು ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮನ್ಪುನಾತೆ. ಅಂಡ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಎನ್ನ ರೋಲ್ ಮಾಡೆಲ್ ಆರ್ ಈ ಇವೆಂಟ್ಸ್ ವರ್ಚುವಲ್ ಇವೆಂಟ್ಸ್ ಮತ್ತ MC ಮನ್ಪೆರೆ ಮತ್ತ ಎಂಕ್ ಮಸ್ತ್ ಎನ್ಕರೇಜ್ ಮಂದಿರ್. ಸೊ ಅಂಚಾದ್ ತುಳು ಭಾಷೆ ಎಂಕ್ ಮಸ್ತ್ ಹೆಲ್ಪ್ ಆತನು. ನಮ್ಮ ಇಲ್ಲರ ಜಸ್ಟ್ ಕಣ್ಣನಿ ಬಿಡದಿ ಪಾತ್ರೆಂಡದ ಅಲ್ಲ ಆಪುಂಡು ಇನ್ಫ್ಲುಯೆನ್ಸ್ ಆಪೆ ಜೋಕುಲು. ಅಂಡ್ ಯಾನ್ ಪನ್ಪುನಿದಾದಂಡ community involvement is very important. If you're not involved with your community, then it is very hard to keep in touch with your language and culture. So I request everybody to get connected to your local Tulukuta organization, ATA, or any event, any Tulu event. So ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಆಟಲ ಭಾರಿ ಎಡ್ಡೆ ಕೆಲಸ ಮಂತೊಂದುಂಡು ವ್ಯಾನ್ ಲಾಸ್ಟ್ 4 years ದಿಂಚಿ ತೂವೊಂದುಲ್ಲೆ. ಈಚ್ ಅಂಡ್ ಎವ್ರಿ ಕ್ಲಾಸ್ ಬಜಿ ಟೀಚರ್ಸ್ ಅತ್ತು ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಏತೊಂಜಿ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಕಲ್ಪುವೆರು ಅಕ್ಕನ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ಒಂಜಿ ಏತ್ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಎತ್ತೊನ್ವೆರು. ಐಡ್ ನಮ್ಮ ವರ್ಚುವಲ್ ಇವೆಂಟ್ ಅನ್ನಗ ಪರ್ಸನಲ್ ಇನ್ ಪರ್ಸನ್ ಇವೆಂಟ್ ಅನ್ನಗ ಐದು ಜೋಕುಲು MC ಮನ್ಪುನಗ ಪದ ಪನ್ನಗ ಈ ಪ್ರಾವರ್ಬ್ಸ್ ಗಾದೆ ಪನ್ನಗ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಒಂಜಿ ಏತ್ ಖುಷಿ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಪಂಡದು ಪ್ರಯೋಜನ ಪನೆರ ಸಾಧ್ಯ ಆತ್ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಖುಷಿ ತಿಕ್ಕೊಂಡು. ಸೊ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಪ್ಲೇಸ್ ಅ ಬಿಗ್ ರೋಲ್. ಎನ್ನ ಮಗಲೆಗ್ಲ ಬಜ್ಜಿ ಎಂಕುಲ್ ರಾಜ್ಯದ ಪಾತೆದ್ ಅಲೆಗ್ ಅಂಚಿನದಲ ಮಸ್ತ್ ಹೆಲ್ಪ್ ಆತಿಜಿ. ಈ ತುಳುಕೂಟ ಬಾನ ಆಟ ಮಾತ ಪೋದು ಅಲ್ಪ ಅಲೆಗ್ ಮಾತ ಇಂಟರಾಕ್ಷನ್ ಆತು. ಓ ಒಂದು ಅಮ್ಮ ಇರು ಈ ಪತ್ರಡೆ ಮತ್ತೆ ಇಲ್ಲಾರ್ದಾಯ್ ಮನ್ ಪೂಜಾರು ಒಂದು ಮಾತ ಪಂತಿನ ಉಂಡು. ಅಂದ್ರೆ ಗೋಳಿ ಬಡ್ಡಿ ಆತು ಬನಾನಾ ಬನ್ಸ್ ಅವಡು. ಸೊ ಅಲೆಗ್ ಮಸ್ತ್ ಅಲೆಗ್ ಪೋದು ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಇವೆಂಟ್ಸ್ ಪೋದು ಅಲ್ಲಿ ಮಸ್ತ್ ಏನಾರ್ಲ ಜಾಸ್ತಿ ಎಂಕನ ಕಮ್ಯುನಿಟಿದ ಅಲ್ಲಿ ಕಲ್ತಿದ್ದೀನಿ. ಸೊ I'm so happy that ATA is doing one more spoken Tulu class and helping to promote and preserve Tulu language and culture to future generation. Nama jokulu, nama pulinakulu patrendane, avu nama bhashe oriyuni. So Tulu lippi already ಅವು ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ ಪೋದಿತ್ತಂಡು ಇತ್ತೆ ಕೂಡ ರಿವೈವ್ ಆವೊಂದುಂಡು. ನಮ್ಮ ಆಟಲ ಮಸ್ತ್ ಐಕ್ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಂತೊಂದುಲ್ಲೆರ್ ತುಳು ಲಿಪಿನ ರಿವೈವ್ ಮನ್ಪೆರೆ. ನಮ್ಮ ಕಮ್ಯುನಿಕೇಶನ್ ನಮ್ಮ ಇವೆಂಟ್ಸ್ ಮಾತ ಐನ್ ಯೂಸ್ ಮನ್ಪೊ ಎಂಕುಲು. ಸೊ ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ಪಾತೆಂಡ ನಮ್ಮ ಜೋಕುಲು ನಮ್ಮ ಪುಲ್ಲಿನಕುಲು ಮಾತ ಐನ್ ದುಂಬು ಕೊನೊಪ್ಪೆರ್ ಪಂಡದು ಎನ್ನ ಪಾತೆರ ಮುಗಿಪ್ಪು. ಮಂಜುನಾಥ್ ಅಣ್ಣಲ ಮಸ್ತ್ ಎಡ್ಡೆ ಇಂಟ್ರಡಕ್ಷನ್ ಕೊರಿಯರು ಮಾತ್ರೆಗ್ಲ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಕೊರಿಯರು. ಸೊ ಮಾತ ಪಂಡದು ಏನೊಂಜಿ ರಡ್ಡು ಪಾತೆರ ಮುಗಿಪ್ಪು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಪೂಜಕ್ಕ ಫಾರ್ ಯೋರ್ ನೈಸ್ ವರ್ಡ್ಸ್. ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮಾರೆ ಆಯ್ನ ಮಲ್ಲ ಮನಸ್ಸುದ ತೆಲಿಕಿದ ಮೋನೆದ ತೆರಿದಿನ ಪಾತೆರದ ಮಸ್ತ್ ಸರಳತೆದ ಬೊಕ್ಕ ಸ್ವಾಭಿಮಾನದ ಎಂಕ್ಲನ ಗುರ್ಕಾರಲು ಶ್ರೀಮತಿ ಶ್ರೀವಲ್ಲಿರೈ ಮಾರ್ಟೆಲ್ ಮೇರು ಬೆಳ್ತಂಗಡಿದಾರ. SDM ಕಾಲೇಜಡ್ ಲಾ ಕಲ್ತದ ಇತ್ತೆ ಅಮೇರಿಕಾದ ಫ್ಲೋರಿಡಾಡ್ ಉಲ್ಲೆರು. ಮೇರೆಗ್ ತುಳು ಭಾಷೆ ಬೊಕ್ಕ ತುಳು ಸಂಸ್ಕೃತಿದ ಮಿತ್ ಮಸ್ತ್ ಕಳಕಳಿ. ಮೇರು ತುಳು ಲಿಪಿ ಕಲ್ತದ ಅವೆನು ಮೂಲು ಜೋಕ್ಲೆಗ್ ಮಲ್ಲಕ್ಲೆಗ್ ತುಳು ಕ್ಲಾಸ್ಡ್ ಕಲ್ಪಾದೆರು. ನಮ್ಮ ತುಳು ಲಿಪಿದ ಬಗ್ಗೆ ಡಿಕೋಡ್ ಮಲ್ತದ ತಾಳೆಗರಿಲೆನ ಡಿಕೋಡ್ ಮಲ್ತದ ಮಸ್ತ್ ಸಂಶೋಧನೆ ಮಲ್ತದಿರು. ಇತ್ತೆ ಗ್ಲೋಬಲ್ ಅಲಯನ್ಸ್ ಆಫ್ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಗಟರ್ದ ತುಳು ಲಿಪಿ ಅಂಚನೆ ಗೀತ ಪರಿವಾರದ ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಸ್ಪಷ್ಟಪಟ್ಟಣ ಕ್ಲಾಸುಲ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲೆರು. ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ಗುರುಕಾರ್ಲು ಶ್ರೀಮತಿ ಶ್ರೀವಲ್ಲಿರೈ ಮಾರ್ಟೆಲ್ ನಮ್ಮ ತುಳು ಪಾತೆರ್ಗ ಲೇಸದ ಅಂಗಣಗ ಬತ್ತದ ಪಾತೆರಡೊಂದು ಕೇನೊಂದುಲ್ಲೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸಂಧ್ಯಾ. ಓಕೆ ಇನಿತ ಬಲೆ ತುಳು ಪಾತೆರ್ಗ ಕ್ಲಾಸ್ದ ಉದೀಪನದ ಲೇಸಗ್ ಮಾನಾದಿಗೆದ ಬಿನ್ನೆರಾದ ಬೈದಿನಂಚಿನ ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯರು ಮಲ್ಲ ಸಾಹಿತಿಲು ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬಿನಾಳೆ ವಸಂತ್ ಭಾರದ್ವಾಜ್ ಮೆರಿಗ್ ಬೊಕ್ಕ ಬಾನದ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ನಮ್ಮರೆ ಆಯ್ನ ಮಂಜುನಾಥ್ ಅಣ್ಣಗ್
ನಮ್ಮರೇ ಆಯ್ನ ಆಟದ ಸೆಕ್ರೆಟ್ರಿ ಜನರಲ್ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಆಯ್ನ ಪೂಜಾ ಅಕ್ಕಗ್ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣಗ್ ಆಟದ ಮಾತ ಪದುಕೆರೆಗ್ ಅಂಚನೆ ನಮ್ಮ ತುಳು ಪಾತೆರೆರೆ ಕಲ್ಪವ್ನ ಟೀಚರ್ಸ್ಗ್ ಪೂರ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ಗ್ ಎನ್ನ ಮೋಕೆದ ಸೊಲ್ಮೆಲು. I know here most of you don't understand Tulu. So I am thinking I should talk in English for this class, for this event. And after this, after our 9th class, we are having the closing ceremony. That day I am going to talk only in Tulu. Because by then all of you will have become experts in speaking Tulu. Hope that is okay for you. Okay. It is with great joy and pride that I welcome you all to this special Zoom session of this Tulu speaking course. This is organized jointly with the ATA, All America Tulu Association, and BANA, that is Burns Association of North America. This program is very close to our heart. Every time we speak a word of Tulu, we are connecting to our roots, to our ancestors, and to the rich heritage that has shaped who we are today. And I sincerely thank all of your this participation, and who you are all showing so much enthusiasm to learn Tulu. And our I have to thank our dedicated teachers who are putting their heart and soul to this mission. And I have to thank Bana for joining hands with ATA to this beautiful collaboration. When organizations come together for a common cause, magic happens. And today we are witnessing that magic. I am saying this because once we collaborated with Bana, I am seeing a lot more participants joining to our class. And let us remember, like, language is our identity. The more we speak Tulu, the stronger our bond becomes as a community, as Poojakka told already. So let's continue learning, speaking, and spreading Tulu with pride and love. It is a great pleasure and honor to have Dr. Kabinale Vasanta Bharadwaj sir with us today. His remarkable contributions to the Tulu literature have been truly inspirational. We already heard him talking about these cultural like Yakshagana and songs, and how this is amazing. I am delighted to announce that 2025 ATA Sirimudi Award, the Sirimudi Literature Award, is being conferred on Dr. Kabinale for his outstanding work, Tulu Kavya Mimamse. Yes. And Bana President Manjunath Anna spoke beautifully about our collaboration between ATA and Bana, and about our rich Tulu culture. And his two children, that is Siri and Hari, were our students in our spoken Tulu class last year, and we thoroughly enjoyed teaching and guiding them. And Poojakka, a very active, enthusiastic member of our
team. As you already heard, I don't know, most of you may not understand, you might not understood her because she spoke most of it in the Tulu. She was how compassionate she was, and she is she was explaining how Tulu helped her to develop in this community, and all those things she spoke. Yes. And thank you, Pujaka, for your constant support and your presence. And a big thanks to our moderator, Prasanna, for guiding the session with such clarity, and our EMC, that Sandhya Chidanand, for hosting today's inauguration so gracefully and making it truly memorable. Now, and I have to say this to our I am seeing a lot of kids here. One thing, what you are learning in the class, I just want, these are the small tips for you kids. Like, if whatever you are we are having a conversational class, I am going to show you how our curriculum goes. I'll show you. Then before that, I'll tell you, just your parents, either mom or dad, anyone might know Tulu at home. Just speak Tulu. Even if it is wrong, it is okay. They will correct it, and there will be, I will show you now. We always, every day, once you start, today is our inauguration, and next class is our first session. From that day to January, second week of January, that is 10 total 9 sessions we have now. In that, every day you will be getting homework. Just do the homework, send to us, just record it, send to us. Don't hesitate. Even if you are here for learning, so don't hesitate. Whatever you want to, you try to say that in Tulu. And whatever we are teaching, every day we are teaching everyone. That again, I'll show you what I'm teaching in next classes. Just send to us. Even if it is not relating to the homework, it is okay. Just record it and send to us. Our teachers, we have very good teachers. We have our Bhaskaranna, Prabhakaranna, Jagadish, Reshma, I don't know whether she can join us this time. Her daughter Dhyana Shettiar is here. She will be guiding you, and I am myself. Yeah, and our today's EMC, you all know by now, Sandhya. She is also one of our teacher. Yeah, we are here to guide you. So we are here to, if you make mistake, don't hesitate. If we say something like, oh, this is not like this, just take it positively, and you try to learn. This is our small tip. And then our classes, all the classes are in Zoom, and the same time class starts at 11 o'clock, and it's 1 hour class, 1 hour session. And anyone who knows to read and write this English or Kannada can join the class. And if there are children, I mean small kids, they don't know how to read and write, then parental assistance is required. And okay, our class structure, how it is, I'm going to show you, tell you how our classes are. Okay. There will be a theory session and a practice session. Theory in the class, we are we say that we are teaching you theory, as well as there is a practice session. Soon after, after 30 minutes, we will switch to the practice session. Everyone will be called, and we are asking you to repeat it, or we are asking you to frame the sentences. All those things we do in the class. And daily homework, as I told you, daily homework will be there. That is must. That is the key to success. If you are not doing the homework, you don't get it. You don't get it, means you don't learn. So homework is must. And every day homework should be posted in the WhatsApp group. Our dedicated teacher will review and provide feedback on your homework. And for the class, what is required is pen
or pencil and one book and eraser. That is required for every class. And our classes are after ninth class, after 8th class, we are giving you one project work that is your own selection again, and you have to submit that project. And in the last session, that's the 9th session, you have to present in the class what you have written or what you learned. All those things you are going to present. That should be in Tulu. Don't worry, now we are guiding step by step. We are everywhere with you from first class to the last class. And after that also, if you have any question, any doubts, just give a call. We are there to help you. Okay, as I told you, our classes are in Zoom. Next, our first day today is the first inaugural session, and I am going to show you how our curriculum works. And second class, next class on Sunday 11 in Florida it is 11, in different parts in different times, time zone, the same time zone. Today you joined, right? The same time zone. That is a vowels, consonants, and part of speech we are going to teach on the in the first class. And there will be all of 6 days you are getting homeworks. We are sending you homeworks every day. We are sending one homework. You have to complete it by the end of the day, and we will correct it and send to you back with the review, what is wrong, what is right, how you did, everything. Then third session, that is the next to that session, is a sentence framing and sentence structure, noun, pronouns, and verbs. These are all we are giving on the third session. And fourth session, we are fourth session is the tenses, like a past tense, present tense, and future tense, colors, and again I am going to tell you, this Tulu is not like English. It has its own beauty. It has respect, it has a gender, all those, it everything it has. Okay, we have to learn all those things. And our this is fifth class is the body parts and household items, colors, and etc. We are going to teach you on the fifth class. And sixth class, Tulu numbers, calendar, and weather and seasons, different seasons, how you say in Tulu, what is the numbers, how you pronounce our numbers in Tulu, all those things we teach on the sixth class. And seventh class, that is the conversation at home, like how we speak at home, when a guest comes, what we do, how we greet them, and family members, and how we call our family members. Like we have a title. English doesn't have any title, even if it is close friends, other than father and mother, everyone calls by name. No, but in Tulu we have beautiful relationship forms. We are how we call our aunt, uncle. Only aunt, uncle is there, but still no one uses it. Everyone, even if one neighbor comes, we call by name. No, it's not like that. Here, Tulu is a beautiful language. It has its own what you can say, its own culture, all those things it has. You will come to know once gradually when you start talking Tulu. And family relationship, all those things we teach on 7th class. And 8th class, that is the conversations, like conversations at market, grocery store, or school, or office, all those things we are going to teach you on the 8th class. 9th class, again I told you, project work submission. You are you are having your own paragraph or your own article or something. You are writing it in your language. Like write it in Kannada. If you know Kannada, you can write it in Kannada. If you know Hindi, write it in Hindi. Or if you know English, write it in English. But that should be your
whatever you learnt from our classes, right? You are writing on basis of that and in your own words. Yeah, in Tulu, but only script is any script is okay for us, but it should be Tulu. Okay, that is the project work. And final 10th class, 10th is the closing ceremony. You will be and that day you are going to get a certificate from us, from ATA. You are going to get a certificate, and that day you can enjoy like we are enjoying our victory, because by that class I told you initially when I start talking, I told you at the end of the ceremony, there is a class, that is we are having the closing ceremony. That day I am going to talk in Tulu, and you all will like it, going to like it, and you also start conversing in Tulu. Okay, this is our class structure. This is the all 10 classes. And closing ceremony we will do it differently. We can do it like a Vijayotsava. Vijayotsava means what is the Vijaya? You might know. Vijayotsava means we are celebrating our success. That is called Vijayotsava. Vijayotsava, what we can do, here I see lot of, and I am seeing Nirmala Kumari Akka. She is from Kasaragod. She was our student in Tulu Lipi, and she is 73 or 74. She learned Tulu Lipi, and she is still learning Indian classical music. And we had a Vijayasava in a Tulu Lipi class. That was amazing. She sang one beautiful Rama Kirtana. And even here also, all the kids, you can participate. Whatever talents you have, you can show us your talents. And keep in touch afterwards. Another thing I am going to tell you, this is our third Tulu spoken Tulu class. Then previous 2 classes, we had amazing kids. Like whenever sometimes we had an opportunity to go to some other community events and all, like last time I went to Michigan, and this time we had Siriparba. All came together, 500 families, and in that most of the families had kids who learned with us, and those kids came to me and they hug us, and they say, oh Yana irnottige Tulu kalte solumelu. Even that few words, it is very nice to hear, and feeling so happy, feeling proud that our kids are talking and enjoying it. This is what happens once our classes are over. And so after class, after the 10th session, like after class is finished, it never ends. Class never ends. You anytime, if you have a problem, any words you don't know, or any sentence you don't know, or you still want to talk, just give a call. Any of us, whoever is free, we will talk to you in Tulu. So we can do lot of things here. So this is our class. This is our class schedule. Yes. Then I really like to thank each and everyone here for joining us in this mission. And thank you so much. Again, I am thanking all our guests. Kabinale Anna, it is too late for you. Our function is also almost over. Yes. Okay. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Srivalyakka, for the detailed explanation about Baletul Patirga class. It was wonderful to hear you. Now I will open the stage for question and answers. I request Srivalyakka and our ATA founder president, Shri Bhaskar Shergar Anna, to answer any questions from the audience. Over to you, Anna and Akka. Please. Yeah, the Soumya Shetty raised the question. Soumya, please. Hi. Please unmute. My name is Soumya. Yes, Soumya. Hi. Yes, I have a question. One second. Yeah, so my daughter is 8 years old, and I missed the first 5 minutes. I just want to confirm, this is a spoken like class, or like she has to learn?
So she, No. I don't know right now, she will do the writing part, but yeah, I just want to know what is her experience with younger kids, you know. Yeah, this is totally, this is spoken Tulu class. Does she know Spoken. to speak? She understands fully. She doesn't know. No Like she knows problem. neer Even if bodu like that. she understands, that is better. If she understands, Yeah, that she is better. understands Yeah. fully. Yeah. Yeah, that She- is better. Okay, She can. yeah. Say hi, everybody. Yeah. It's a Okay, Tulu class. We will send you next Sunday. yeah, and also we are going to give daily assignments, and Okay. we'll send a text. So if in case she cannot read that, Yeah. and I request all the parents to read that and do the practice. Okay. Yes. Sure. Yeah, we will say, Yeah. we will clearly say what to do and like Okay. it's text written. Yeah. Okay. Yeah. Thank you. We have Prabhakaranna here, our teacher. Prabhakaranna, unmute yourself and talk. Hello. Namaskara. Good morning, good evening to everybody. So this you really enjoy this class, and I just want to say two things. Nobody here got knighted by royals. Nobody got Nobel Prize. So there is no sir and madam. Yeah. You can just tell us directly by first name, or you can, to add some Tulu flavor, affection called moke, you can add akka and anna. So that is the way we communicate here. That will make us all very close. Second one is in the first class or so, there will be some English and Kannada, but very soon, Srivalli will switch to completely Tulu, because you'll never learn swimming by hanging onto the side of the swimming pool or wearing a swimming jacket. So that is the transition. There will be awkward 1 or 2 classes, but very soon you'll start getting immersed into that. That is the only way to learn. So these are the two things I want to say. I took this Tulu writing class from Srivalli. I really enjoyed. In fact, now I'm joining every class to correct the homework and all those things. It's a really enjoyable class. Thank you, Srivalli. You're welcome, Prabhakaranna. Yeah, Yes, do we have another thing. Jagdish Anna? Do we have Jagdish Anna? Jagadish, he was there. Or other No, teacher? he was there for some time and then he dropped off. Or I don't Yeah. know. Oh, he's there. First Okay. day. Jagadish. Yeah, I'm here. Yes. The course material has been created by Bhaskaranna Srivalli with assistance from others. But what you'll enjoy there is the way it has been put together. Lots of pictures, lots of material, and 3 languages translation. So it's pretty easy for everyone to follow. So really enjoy that class. Yeah, this is basically organized in such a way that you have a basic understanding of the grammar, and then basically it's conversational. You do the conversation and then learn. ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತರಿಗ್ಲ ಎನ್ನ ಪುದ ರಕ್ಷದ ಶೆಟ್ಟಿ ಬಂದು Palle. ಕೇನುಂಡಿ ಸಾಪುಗ್ನೆ So I have 2 a son and a daughter, 14 and 12-year-old. They have no clue with Tulu. Sorry, I didn't do a great job reading them. No problem. We are here. We will start from Solumelu. Thank you, Salmelu. I wanted to know, since there are 50 members, kinya section malpuvara niklu attu pura kligla onge chatted kalpavara. ಇಂದು ಝೂಮ್ ಐಟ್ ಪ್ರತಿ ಜನಲ್ಲ ಎಂಕಲು ಒರಿಯಲ್ಲ ಬಿಡ್ಪೂಜ ಪ್ರತಿ ಒರಿಯಾಗ್ಲ ಎಂಕಲು ಇಂಪಾರ್ಟೆನ್ಸ್ ಕೊರ್ಪ Involve malpua. Prativarana involve malpua. But we have 6 teachers, so we will be taking in a sequential manner, so that everybody will be attended. In a smaller section, 6 teachers versus 50. No, a class will be only one class. One class. And a homework undate enkulo aaji janala enkulo homework malpua prati oriyana homework la enkul bidupuja. I see. Every day there will be a homework. Every day there will be a homework. I see. Every Sunday, you mean? Every Sunday. No, every day. Every day. Bapre. Yeah.
Every Not day- bapre. Yeah, otherwise you can't. Otherwise you can't learn. Oh, and Yeah, that's that more seems- effective given there's Yeah. only 9 weeks. I think every day is a must. Okay. And Zoom, Only every one Sunday. day. Zoom session is one day. Sunday. And one Only- teacher versus 50 students. I think. Yes. Anchada. One teacher means all will be there. Yeah. All the teachers will be present in every Zoom session. 10 Zoom sessions every week. There will be a Zoom session, and but homework is every day. That is, homework is a parent's responsibility to ಕುಲ್ಲು ಲೇನಿಕುಲ್ಲು ಅಕಲ್ನೊಟ್ಟಿಗೆ ಜೋಕುಲ್ನೊಟ್ಟಿಗೆ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮನ್ಪ್ಲೆ ನಿಕ್ಲೆಗೊಂತೆ ಕೆಲಸ ಹಾಕೊಂಡು ಬಟ್ ಯು ವಿಲ್ ಎಂಜಾಯ್ ಇಟ್ ವೆನ್ ಇದು ಮಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಂತ್ನ ಎಂಕಲಿಗೆ ಆತಾಂಡಲು ಅಂತ ಕೆಲಸಗೆತ್ತು ನಲ್ಲಿ ಮಲ್ಲೆ Yeah, you yeah. will I think enjoy. Yan nikleg promise malpe. Definitely, you are going to enjoy each and every talk. What there, every word, what is coming from their mouth. You are going to enjoy it. That is because we enjoy a lot here. I'm sure. Yeah. I'm sure we do. Thank you. Thank Yeah, you. in the These are last short. class, right? This serves as an inspiration. Last class, right? So some of the parents recorded their kids learning. So it's so like passionate to listen to their first few words in through Yes. Yeah, because you are sending in Zoom, in WhatsApp, you have to record. Oh yeah, yeah. I think it will be there all the time with you. I see. So And also each class will be recorded. I told you in the dada pandare iru. And yan Each class will be recorded. So, sorry, Irvane. Palle Malej. ಯಾನ್ ಪನ್ನಿ ನಿಕಲ್ನ ಕ್ಲಾಸ್ ಬರ್ಪಿನ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ನಗಳಿಗೆ ಒಂತ ಎಂಡಲ ತುಳು ಬರ್ಪುಂಡ ಅತಿ ಏನ್ ಬರಂದಿನ ಕೆಲವರಿಗೆ ದಾಲ ಬರ್ಪುಜಿ we have some no one knows any zero ಪ್ರಿಪೇರ್ ಮಲ್ಪೊಡುನ್ ದಾಲ ಇಚ್ಚತೆ ದಾಲಜಿ I prepare multare but it is ಮಲ್ತರ್ಡೆ easier. ಎಂಕ್ಲೆಗೆಡ್ಡೆ ಮಂಜು ಒಳ್ಳೆ ಬೋಡನಾರ್ನ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಪನ್ವೇರು ತುಲೆ Yeah, I can share my experience. One ಬರ್ಪುಂಡು ತುಳು ಕಲ್ತುಂದುಲ್ಲೆ ಸಿರಿ ಹರಿ So I am an example. I am a repeat student this time too. That is so inspiring. Manju and us kids, we enjoyed them a lot actually. Her Siri, she was a lot of fun. We never forget all some moments, you know, that very cherishable moment we have here. Yeah, just Thank you. Yeah, just about the daily homework, right? So homework will be like, we will give you a text or a question and you have to record that and submit in the WhatsApp group. We are going to make another assignment WhatsApp group and you will send a link to join from this group so that some may not be able to join in this group, the bigger group what we have, WhatsApp group. We'll have one more assignment group so that all the traffic of the assignment will come there. So we have to record in phone and then send the assignment back to us. Those are short assignments, like you don't have to spend hours together. So those are short, but every day you have to do that just to keep yourself fully moving. That's one thing. Second one is class will be recorded. So if you want to replay, repeat, watch, you can watch again and again. Plus those who miss a class can catch up, but don't miss all the classes because the class interaction is very important. But it is there in case one day you have an emergency, you can still watch the recorded one to catch up. Yes. Yeah, including our today's. recordings will be always there in our description field. WhatsApp description field, there is these whatever the classes and events we make, all the recordings will be there. And Reshma, are you there, Reshma? Reshma is another teacher we have. Reshma and Diana. Diana is Reshma's daughter. They are in Canada. Reshma is I don't know. Yeah. Rivali, I'm here. Reshma, I can hear her. Yeah. Hello, everybody. Akshata, to answer your question, there are certain things that one has to experience. This is that moment. So you have to experience this. And I'm telling you, every minute is worth it. And Srivalli Kapanleka, you will love when your kids start talking in our own language.
It's just I awesome. don't doubt it. I don't Yeah. doubt it at all. Thank you so much. Yeah. Yes, and to answer your question about dividing the class into different small groups, unfortunately, we don't do that because that's too much to kind of undertake. So it is one class, but trust us, the knowledge that Srivalli Akka would impart, it is just it's on a different level, and there are times when kids will literally get what she's saying. So all I would say is just wait and take this experience. It's worth it. Thank you. I will certainly Yeah. do. Thank you. So, Prasanna, do you have any questions in the chat? There was I don't see anything, but there was a question from Bhumi. She was telling that the speech from Dr. Kabinale Vasanta Bharadwaj sir was was in pure Tulu. Can we get a translation of that? Yes, we could get the translation. We can get the translation, but take it But as a I have one suggestion for Bhumi. yeah, same thing. We don't need to give her a translation because after 9th class Yeah. she will be translating herself. Yes. That is the Yeah, that is the challenge for Bhumi. Yes. I mean, Yeah. so that would be that is what I was also thinking, Srivalli, that we will kind of take this because there were a lot of good points. Yeah. that Yeah, were- it's a very if we should organize one entire session for Dr. Kabinale Bharadwaj sir. He is a encyclopedia. Yeah, I think we will translate and keep it just for the reference. But Yes. yeah, we'll Yes, keep I was just kidding, Bhumi. Yeah. Yes, we will give you. Yeah, we can give that later. I don't see any other question. If anybody has any question, unmute and ask. Okay, how do we get the WhatsApp group link? So it's from Catherine Shetty. Are you a member of any WhatsApp group so far? Tulu Patirga WhatsApp group. From where you joined then? Hi, I'm Catherine. I married Hi, a Kathy. bunch. Yeah. I know you. Don't worry. Yeah, you. Oh, good. That WhatsApp group, the Tulupatirga WhatsApp group is there, right? Now we are going to create another WhatsApp group for the conversation and because we should not Assignments, basically. for assignment because we should not miss any communication, right? We will create another separate group for the assignment, and this will remain as it is. Whatever the group I have added you as a for the communication purpose. And if you have any doubt or anything, you can directly contact me too. Yeah, we will share Thank that you. new WhatsApp group link in that group. Yeah, we will share in the same WhatsApp group. We are going to share you the other another. Yeah. So I found this link through the Facebook group. Okay. Yes. No. Is that through the Facebook group? You. Yeah, it was okay. It was Didn't shared I in send the. you? Is this different Kathy then? I have met you, Kathy, right? I assume I'm a different Kathy. Or Catherine. Oh, okay. Yeah. Sorry for that. I joined from the Facebook group. I saw a flyer, and my husband and I are having our ceremony next year, so I would love to learn Tulu. Okay. Oh, okay, awesome. That's good. Okay, Kathy. Pujaka, who is there? Prabhakaranna. Can you post the link from our WhatsApp group here? Just I'll Wait a put on minute. just I will now. try it a minute. Korpe. Apunde. 1 second. I'm just And I am going to send you one Google form. We have to fill the Google form, or else we don't know who is joining. You need to fill up a Google form too. Once you join the WhatsApp group, I will send the Google form again. Thank you. Yeah. I'll just send you I'll just put the link to in the chat. Did you see the? Do you see the link here? Please. You can copy that. Oh, that Zoom meeting. That is Zoom but meeting, you need Prabhakarana. WhatsApp. Wait a minute. What- I will find it. What did you? Okay.
What did you She is want? asking for the link for WhatsApp. WhatsApp group. Oh, link to that I don't have. Okay, let me see. I think I got it. Wait a minute. ವಸಂತಣ್ಣ ಇರೇಗ ಮಸ್ತ್ ಲೇಟ್ ಆಪುಂಡು ಇರು ತಿದ್ದಾಡ್ಲೆ. May I leave you? Yes, Yeah. please. Yeah, Thank you thank so you much. very much. So Thank much. you. All the best. All the best. Okay. Thank Yeah. you. Thank you. Good day. Thank ಖುಷಿ you. ಆಂಡ್ ಬತ್ತಿನ Thank you. ಇರು. Yeah. Thank you. Thank you. Yeah, I'm going to get one link. ಅವು ಫಾರ್ಮ್ ಮುಲ್ಪ ಪಾಡೋಲಿನೆ ಶ್ರೀವಳ್ಳಿ ನಮ್ಮ ಅಂದೆ ಅಲ್ಪ Yeah, yeah. started ಪಾಡ್ನ ಆಪುಂಡು. But chat will close once we close this session, so they may have to copy the link. No, she has to join now itself. Oh, now they can click on that. ಇರೇಗ ತಿಕ್ಕುಂಡ ತುಲೆ ವಾಟ್ಸ್ಆಪ್ ನೆಟ್ Enka link tikundiji because can make me, I don't know, admin. If I send you through the WhatsApp, can you post it here? Yeah. Wait a minute. I think it needs to be admin I to think send. Otherwise, you'll not get the link. Allah. Wait a minute. Okay, yeah, you send that. Meantime, okay. Meantime, if anyone has questions, please go ahead. I am going to find the link. There is a question about is this for kids or children or adults? So it's for both. So we are assuming that you don't know anything about Thulu. So we'll start from there. So basically, the homework that makes you perfect. We had people of all ages, some small children to people in the 70s or 80s. So in various classes. There is no age. I got the link. I will post it here. Thank you. That helps. Yeah. Oh. Google link la padalitna andre. Oh, Google Surely. ಮತ್ತೆ ಅಂದಂದು 1 minute ಮಾಡುವೆ. It copied entire. Kathy, can you see this? I sent it in the chat. Chat. You there, Kathy? Catherine. Yes, I'm here. I Yeah. was able to click on the Google form, so I'll fill that out. And Okay. yes, No, below WhatsApp that there is a now chat there. link. Yes. Oh, Ranjani is here. Yes, that is There good. is a chat link below that. Yeah, here the WhatsApp group also. I sent you the WhatsApp group link. Yes, I just please join yeah. in through that. Yeah. For all those who are not in WhatsApp group, just click on this and join. And copy that. What is that? Google form and fill it up. If you fill the Google form, automatically we can get the. We can join. Yes. We can add you to the WhatsApp group. Thank you. And there was a question from Sunny. Yes. Excited for the second session of Tulu Lipi. My Sunny Ullare, are you there? You can ask your question or your observation. Yeah, actually, I'm his wife, Shweta. So last session, my kids attended. So they are very excited for the second session this time. Only thing, like obviously, you guys are very good in all this, but just a suggestion and request, like if we like a lot of questions were related to daily conversations and like this, but some questions I felt like it was too hard for the kids, which we don't use for like daily conversations. So if just my suggestion and request, like if you could include more of like what we use daily communications, which might be used daily as Great. for Yeah, kids, great feedback. kids perspective, I'm saying, like, because Okay, we will look into Sure, that. yeah. Can Yeah, you yeah. give one example what we are not no, you did good only, like but few words were something like which I also have never listened or something like before. So Oh, like new words, right? Okay. Yeah. We will try to
change that. You Yeah. know what? How you learn, it's okay. I'm not saying I'm not taking it as a negative. It is very good suggestion, good idea. We were not even you need not talk pure Tulu. Yeah, pure. You Yeah, can that's mix what I it mean. up. In case if you find that it is difficult for you, just skip that part and add whatever you talk and or add Yes. English word there. It's okay. Nothing wrong in that. Initially, you start like that, and if there is a new word comes, accept it too. Later, if you learn new words, you can add it in later. If in future you can add it too. So Yeah. just if we give new words, don't think that why they are giving new words. Don't think like that. Yeah, no. But more of like what we use daily, like Yes. insular, boka, vana sande, and chalo, Yeah. Yeah, my that will be there. examples like Along with that, this. even if little advanced, that also keep for yourself. Even if you don't know that, keep it for you. And for kids, give some alternative words which is familiar to them. Yes. It's okay. It's not wrong in that. Even if they say that in English, that is not wrong. One word to even we talk mix Tulu, right? We are Yeah. not talking fluent Tulu like from the first point till end. There might be 2-3 English mix Yeah. or Hindi. Yeah. So Yeah. it is okay to do that. And Yeah. just to add to her point, I don't know, I think Shweta's point, because we have younger kids, right? Yeah. And in the recent, like we had, enrolled them in a class. Of course, the teacher was good, but he was not saying these conversational things, so the kids lost interest, Yeah. So yeah, I agree. Maybe for the older kids or us, it's valuable, but for these younger kids, especially to keep them engaged every day, then that's why I think most of us give up. I mean, I know it's on us, but yeah, I think her You mean feedback is every day though they don't want to engage with this? What is the no, like the tough words, like if they, as okay. Yeah. Shweta, I think said, if it's conversational, then it's easy to keep them engaged because they know they know Tulu. Like at least my Yes, kids, they yes. understand fully Tulu, Yeah. whatever I know, my level. But Yeah. yeah, if you insist them on having like he was teaching them numbers and all, like you're talking, making full sentences in numbers. So they lost interest because they don't use that on a daily basis, right? That's And it's okay to true. tell numbers in English. It's fine. At least right now we want them to talk But to us. since we are teaching this, we are feeling like we should teach properly. Like some Yeah. kids, they know already, like they understand Yeah. because numbers are basic things. Yeah. I mean, I think, yeah, I mean, he was, anyway, Onji, yeah, we'll red, see how it goes. mujinal, that Yeah. is the Yeah. No worries. basic things. Yeah. Yeah. That kids True, learn but I from the feel like that basic can, things. sorry to interrupt. I feel like that can come in like level 2, level 3, like especially to get these kids hooked, right? Like I know Manjuana's kids, they already speak at home a lot, so they are No, they already one don't. level They up. don't know. That is why we were having fun. Like they were talking only Kannada and English at Right. No, home. that's what I'm saying. Yeah. At least they know some language, and they are very particular about talking in Tulu. Because I know Manjuana's kids. They're very good kids. So Yeah, I know. our kids Yeah, are still, they are. And yeah, Yeah. here, I don't know. Vihan and Varenya. They, huh. yeah. Oh, they They are are also our students. they are also I high see the different Vihan level. and Varenya. Yeah. They are Yeah. I different think. level again. Yeah, Shivali, I So, think let's do one thing. We will give multiple words, like alternative words. It's yeah, not like Soumya, don't no. If yeah. kids Yeah. feeling it is difficult, let them Yeah. say that in English. It's okay. Yeah. Yeah. In that case, Sure. they can say in English, or because Sure. we will be giving in English also the sentence. Then it's Sure. in written in Kannada and in English Sure. alphabets also. So Yeah. in case we don't know Sure. any of the words, you cannot do that. You can just repeat from the English sentence. Sure. Yeah. Yeah. Sure. Yeah. Sure. We'll have English sentence is translation Yeah. to, and it's translation in English words, Tulu in How? English words. So Soumya, that another thing, if you And find that is difficult, you can give some alternative easy sure. sentence for them. Yeah. Sure. yeah. That is Okay. also okay with us. Sure. Just Then Thank you. numbers like Mm. numbers are important because when you go to the bus conductor, 5 ರೂಪಾಯಿ, 25 ರೂಪಾಯಿ, they will tell you. You should be able to tell that. When you buy vegetable, everywhere numbers are useful.
speaking. Correct. Yeah, Yes. even in the school when the kids learn French or Spanish, Yeah, they teach they numbers. Yes. teach numbers. Yeah, I think there is no other question. Just to keep in time in a perspective here, Yes. we should move on to the to Yeah. Vote of thanks. vote of thanks. Yeah, go over to you. Eragna bete danna question itanda you can or any questions if you have, please communicate through WhatsApp and we will try to answer in that. So Yeah, actually, we can keep it for 10 more minutes after the vote of thanks. If anybody wants to discuss, we can. Yes. Yeah. Yeah. We can Just continue. conclude the function through the vote of thanks. Yes, Sandhya. Thank you. Solmalu Srivalyakka, Bhaskarana, Prabhakarana. We are at the end of the program now, and now it's time to extend our vote of thanks. ಲೋಕರ್ಮೆರ್ದು ಬತ್ತಿನ ಪೂರಾ ಬಿನ್ನರೆಗಲ ಮನದಿಗೆದ ಬಿನ್ನೆರು ತುಳು ಸಾಹಿತಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ವಸಂತ ಭಾರದ್ವಾಜರಿಗ ಬಾನದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಮಂಜುನಾಥ ಅಣ್ಣಗ ಆಟದ ಜನರಲ್ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಆಯ್ನ ಪೂಜಕ್ಕಗ ಆಟದ ಗುರ್ಕಾರ್ಲು ಆಯ್ನ ಶ್ರೀವಲ್ಲಿರಯ್ಯಕ್ಕಗ ಟೆಕ್ನಿಕಲ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಮಲ್ತಿನ ಪ್ರಸನ್ನ ಲಕ್ಷ್ಮಣ್ ಅಣ್ಣಗ ಆಟದ ಫಂಡ್ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ಅಣ್ಣಗ ಆಟದ ಪೂರ ಪದಾಧಿಕಾರಿಲಿಗ ಆಟ ಗ್ರ್ಯಾಂಡ್ ಪ್ಯಾಟ್ರಾನ್ ಬೊಕ್ಕ ಪ್ಯಾಟ್ರಾನ್ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಆಟದ ಅಡ್ವೈಸರ್ಸ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ಅಂಬಾಸಿಡರ್ಸ್ ಬೊಕ್ಕ ಪೂರಾ ಸದಸ್ಯರಿಗ ಮಾಧ್ಯಮದಕ್ಲಿಗ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ನಕ್ಲಿಗ ಇನ್ನಿತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷ ಬೊಕ್ಕ ಪರೋಕ್ಷವಾದ ಸಹಕಾರ ಕೊರ್ನ್ಯ ಪೂರಕ್ಲಿಗಲ ಟೀಚರ್ಸ್ ನಕ್ಲಿಗ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಆಟದ ಪರವಾದ ಉಡಲದಿಂಜಿನ ಸೊಲ್ಮೆಲು ಅಂಚನೆ ಊರು ಪರವೂರುರ್ದು ಈ ಲೇಸಿಗೆ ಸೇರ್ದಿನ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಧನ್ಯವಾದಲು ಯಾನ ಏರ್ನಲ ಪುದರ ಬುಡುದು ಪೋತಿಂಡ ಮಾಪು ಮಲ್ಪಲೆ. With this, we conclude today's Ata Bale Tulu Patirga inauguration ceremony. Ini ಸೇರ್ದಿನ ಮಾತಿರೆಗ್ಲ ಆಟದ ಪರವಾದ ಧನ್ಯವಾದ ಬೊಕ್ಕ ನಮ್ಮ ಹೃದಯ ತುಂಬಿನ ಸೊಲ್ಮೆಲು. Today, we had a wonderful time together and thank you everyone for joining us. We look forward to seeing our bright and curious students in our Bale Tulu Patirga class every Sunday at 11 a.m. EST starting next week. I wish all the best. Thank you all. Sandhya Thank you so much, Chidananda. Sandhya. Thanks, Iregala. Thanks, Sandhya. Sandhya, very Thank good. It was beautiful. One hour worthy hand maltere ni pura. Thank you so much. Very nice. Thank you. Yeah. Thank you so much. Bye. And Prasanna. Yeah, just in case. Prasanna idde. Prasanna, thank you so much. Last week alla kulli. Yeah, we will be sharing the new meeting ID Thank you. and we'll share that in the WhatsApp group also. Thank you. ಅಮೆರಿಕಡೆ ಒಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ಓದಿತುಂಡೆ ಅಮೆರಿಕಡೆ ಒಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ಓದಿತುಂಡೆ ಅಖಿಲ ಅಮೇರಿಕ ತುಳುವರೆ ಕೂಟಂದೆ ಅಮೆರಿಕಡೆ ಒಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ಓದಿತುಂಡೆ ಅಮೆರಿಕಡೆ ಒಂಜಿ ತುಳುಕೂಟ ಓದಿತುಂಡೆ ಅಖಿಲ ಅಮೇರಿಕ ತುಳುವರೆ ಕೂಟಂದೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಯಾನು ಶ್ರೀವಲ್ಲಿರೈ. ಹಾ ಸಂತೋಷ. ಖುಷಿ ಆಂಡ್ ಇರ್ ಬೇಗ ಬರ್ತಾರ ಅಂದೆ ಯಾಂತು ಈಜಿ. ಬೊಕ್ಕ ದಾದಂಡ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಂಡ ಪಂಡದ ಅಂದ ಕರೆಕ್ಟ್ ಅಂದೆ. ರಾತ್ರಿ ಅತ್ತ ಅನಾಥ ಬೇಗ ಮುಗಿತದ. ಓ ಅಂದ ನಿಕ್ಲೆ ರಾತ್ರಿ ಅಂದ ಆಯ್ನಾತ್ ಬೇಗನೆ ಮುಗಿಪುಗ 1 ಗಂಟೆ ಅವು ಪೂರವರ ಒಂಜಿ ಚೂರು ಜೋಕ್ಲೆಗ್ ಒಂಜಿ ಇಂದು ಕ್ಲಾಸ್ ದ ಒಂಜಿ ಒಂಜಿ ತೋಜರೆಂಡು ಗಿರೇಗ ಬೊಕ್ಕ ಲೇಟ್ ಆಪುಂಡು ಯಾನ್ ಇತ್ತದಾಲ ಮಲ್ತೊಂದಿಜ್ಜಿ ಯಾನ್ ಪಂಡ ಯಾನ್ ಲಾ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಂತೊಂದಿತ್ತೆ ಕುಡ್ಲಾಡ್ ಐದ್ ಬೊಕ್ಕ ಮುಲ್ಪ ಒಂಜಿ ಕಂಪನಿಗ್ ಲೀಗಲ್ ಅಡ್ವೈಸರ್ ಅದ್ ಬತ್ತೆ ಐದ್ ಬೊಕ್ಕ ಇತ್ತೆ ರಿಟೈರ್ಡ್ ಇತ್ತೆ ಕೆಲ್ಸ ಬಿಡ್ದು ಇಲ್ಲಡುಲ್ಲ ಅಂಚಾದ ಇತ್ತೆ ಒಂಚೂರು ಈ ಬೇಲೆಲ್ಲ ಮಲ್ಪರೆ ಆಪುಂಡು
ಅಂದ್ ಇತ್ತೆ ಬಕ್ಕೊಂಜಿ ಗ್ಲೋಬಲ್ ಅಲಯನ್ಸ್ ಆಫ್ ತುಳು ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಅಂದ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ಮಾಡ್ತದೆ ದೈಟ್ ಒಂಜಿ ತುಳು ಲಿಪಿ ಪೂರ ಕಲ್ಪವನ ಬೇಲೆಲ್ಲ ಮಲ್ತೊಂದುಲ್ಲ ಇತ್ತೆ ಆವೊಂದು ಉಂಡವಲ್ಲ ಕ್ಲಾಸಸ್ ಅಂದ ರೈಟ್. ಎಂಕ್ ಖುಷಿ ಆಂಡ್ ಎಂತುದು ಇರ ಏಪಲ ಅಂದ ಕೇನೋಡು ಪಾತೆರಡು ಇತ್ತ ಆಂಡ ಇರ ಆಪರ್ಚುನಿಟಿ ಎಂಕಲ್ ಬರ್ಪುನ್ ಕಮ್ಮಿ ಊರುಗು ಅಂಚದು. ಹಲೋ ಹಲೋ ನಮಸ್ಕಾರ ಸುರೇಖ ಅಕ್ಕ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಯಾನೆಂದಿನ ಮೀಟಿಂಗ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಆಂಡ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಂಡ್ ಇಜ್ಜಿ ಇತ್ತೆ ನನ್ನ ಒಂಜಿ ನನ್ನ 15 ನಿಮಿಷ ಶುರು ಆಪುಂಡು. ಓ ಓಕೆ ಓಕೆ 11 o'clock ಮುಲ್ಪ ಇರುವಲ್ಲರ್ ಯಾನ್ ಕ್ಯಾಲ್ಗರಿ ಆಲ್ಬರ್ಟಾ. ಓಕೆ ಇತ್ತೆ ಟೈಮ್ ಎತ್ತಂಡವಲು ಇತ್ತೆ 9:40 ಅಂಡ್ ಎಂಕಲ್ನ ಟೈಮ್ ಐಕತ್ರ ಅವು ಕನ್ಫ್ಯೂಷನ್ ಒಂಚೂರು ಆಪುಂಡು ವಿತ್ ಟೈಮಿಂಗ್ಸ್. ಇನಿ ನಮ್ಮ ಮುಲ್ಪ ಟೈಮ್ ಚೇಂಜ್ ಆಂಡ್. ಓ ಯಾ ಐಕತ್ರ ತೋಜುಂಡು ಯಾ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ಲ ಟೈಮ್ ಚೇಂಜ್ ಆಂಡ್ ಇನಿಯೇ ಚೇಂಜ್ ಆಂಡ್ ಕಾಂಡೇನಿ ಈ ರೋಲ್ ಯಾನ್ ಫ್ಲೋರಿಡಾಡುಲ್ಲೆ. ಫ್ಲೋರಿಡಾ ಓಕೆ. ಈಸ್ಟ್ ಯಾನ್ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ವೆಸ್ಟ್ ಡುಲ್ಲರ್ ಅಂದ. ಬೇರೆ ನಮ್ಮ ಗೆಸ್ಟ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ವಸಂತ್ ಭಾರದ್ವಾಜ್ ಪಂಡದಾರ ಸಾಹಿತಿ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಮಸ್ತ್ ಅಚೀವ್ ಮಲ್ತನಾರ ಇಂಡಿಯಾ ಡೇ ಅಂದ್ ಆರ್ ಇಂಡಿಯಾ ಪಾತೆರ್ನಾಗ ಓನ್ಲಿ ಒಂಚೂರು ಕನ್ಫ್ಯೂಷನ್ ಲೈಕ್ ಎಲ್ಡರ್ಸ್ ದ ಪಾತೆರ್ನಾಗ ಈರ್ ಅವು ಒಂಚೂರು ಈರ್ ಅಂದ್ ಅವು ಆಕ್ಚುಲಿ ಇರ್ಗಿತ್ ಪಾತೆರ್ ಬರೋದ್ ಬಂದಾಗನೇ ಖುಷಿ ಆಪುಂಡು ನನ್ನ ಕ್ಲಾಸಿಗೆ ಬರೋದು ಎಂಕುಲ್ ಆಕ್ಚುಲಿ ಯಾನ್ ಗೋವಾದಾಲ್ ಬೊಕ ಗೋವಾಡ್ ಎಂಕುಲ್ ಓನ್ಲಿ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಆರ್ ಹಿಂದಿ ಪಾತೆರು ಅಂತ ಬೊಕ ಅಮ್ಮ ಅಜ್ಜಿ ಕಂತೇರು ನಿಕುಲ್ ತುಳು ಪಾತೆರು ಜಾರಂದ್ ಬೊಕ ಅಜ್ಜಿ ಕಂತದ್ ಒಂತೂರ್ ಪಾತೆರಿಯಾ. ಬಟ್ ಯಾನ್ ಬೊಕ ಪಿದಾಯ್ ಬನ್ನಾಗ ಎಂಕುಲ್ ಲೈಕ್ 10 years ago ಎಂಕುಲ್ ಸಿಸ್ಟರ್ ಬ್ರದರ್ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ಲ ಗೋವಾಡುಲ್ಲೆ ಎಂಕುಲ್ ಮಲ್ತಾ ವಿ ಶುಡ್ ಸ್ಪೀಕ್ ಓನ್ಲಿ ಇನ್ ತುಳು ತುಳು ಪೂರ ಪೋಪುಂಡು. ಕರೆಕ್ಟ್ ಅಂಚೆನೆ ಬರ್ಪುನಿ ಎನ್ನ ಬಾಲೆ ಅಲ್ಲ ಮುಲ್ಪ ಎನ್ನೆಲ್ಲಡೆ ಕಣ್ಣನೆಗ ತುಳು ಬರ್ಪುಜಿ ಕನ್ನಡ ಎಂದು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಪಾತೆರುನಿ ಅಂಚ ಅಲೆಡ ಯಾನ್ ಪುಟ್ಟು ನೆಡ್ದಿಂಚಿ ಬೇತೆ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಪಾತೆರ್ದನೆ ಇಜ್ಜಿ ತುಳು ಅಲ್ಪರ್ಲು ಪಾತೆರು ಅಲ್ಲಿತ್ತೆ ಅಣ್ಣ ಶಾಲೆಗೆ ಹೋದ್ ಬಂದಾಗ ಅಂತ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಬರ್ಪುಡು ಅಪ್ಪಗ ಯಾನ್ ಪನ್ಪ ಎಂಕ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಬರ್ಪುಜಿ. ಅವೇ ಟೈಮ್ ಅಂಚಾಕ್ಲಿಕ್ ಟ್ರೈನ್ ಮಲ್ಪರೆ ಅಂದ್ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಮುಲ್ಪ ವಸಂತ ಮುಲ್ಪ ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ಒಂಜಿ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಈ ಮುಲ್ಪ ನೆಟದ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಗಾಳಿಡೆ ಉಂಡು ಒಲ್ಪ ಬೋಂಡದ ಇಂಗ್ಲಿಷೇ ಈ ಜೋಕುಲು ಎಲ್ಲರೂ ಪಾತೆರು ನಿಪ್ಪೇರು ಪಿದೈ ಪೋದು ಪಿದೈ ಉಲಾಯ್ ಬಂದಾಗ ಇಂಗ್ಲಿಷೇ ಪಾತೆರು ಸಹಜ. ರತ್ನಕರ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ. ಓಯ್ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮ್ಮ ಗೆಸ್ಟ್ ಬೈದೇರು ರತ್ನಕರ್ಣ ಅಂದೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮ್ಮ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣನ ಮೆಗ್ಗಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಅಂದ ರತ್ನಕರ್ಣ ಸಂತೋಷ ಮಸ್ತ್ ಸಂತೋಷ ಎಂಚಿಲ್ಲ ಎಡ್ಡೆ ಅವೇ ಮಕ್ಕಳು ಬೇಗ ಬತ್ನಾಗ್ಲಿ ಚಾ ತಿಂಡಿ ಪೂರ ಕೊಡತ್ತೆ ಯಾರಿಗೊಂದು ಬಿಸ್ಕುಟ್ ಚಾ ತಿಂಡಿ ಕೊರಿಯರ್ ಕಾಫಿ ಮತ್ತೊಂದೇ ಮಾತಾಡೋದಿಲ್ಲ ಅಣ್ಣ ನಮ್ಮ ಗೆಸ್ಟ್ಗೆ ಮಾತ್ರ ಬಾರಿ ಲೇಟ್ ಆಡ್ ಊರುಡು ಬರ್ಮರ ಇತ್ತ ಚಾ ಕೊರಪುಲಕ್ಕೆ ಇಜ್ಜರಿಗೆ ಬೊಕ ಜೆಪ್ಪುಜೇರ ಅರೆಗಿತ್ತೆ ಚಾ ಕೊರೋಡು ಇಜಿನಡ ಜೆತ್ತೆರಡು ಬಂಗ್ ಅತ್ಲೆ ಇಡ್ಡಾಂಡ್ ಆರ್ನ ಬುಕ್ಸ್ ದ ಭಂಡಾರ ತುಲೇತಲ ಡಾಕ್ಟರ್ ಈ ರೋಲ್ ಲೊಕೇಟೆಡ್ ಇತ್ತೆ ಮೈಸೂರುಡುಲ್ಲೆ ಮೈಸೂರುಡು ಎನ್ನ ಊರು ದುಂಬುದ ಕಾರ್ಲ ತಾಲೂಕು ಇತೆ ಹೆಬ್ರಿ ತಾಲೂಕು ಆತಂಡವು ಕಬ್ಬಿನಾಲೆ ಪಂಡ ಅವು ಆಗುಂಬೆ ಘಾಟದ ಮುದೇಲಿಡುಂಡು. ಓಕೆ ಮೊಕುಲು ಭಾಸ್ಕರಣ್ಯ ರತ್ನಾಕರಣ್ಯ ಅಕುಲ್ ಪುರ ಮಾಳದ ಅಕುಲು ಅಂದ ಮಾಳ ಕರೆಕ್ಟ್ ಈ ರೀತಿ ಮೈಸೂರು ಇಪ್ಪುನೇರು ಅಂದ ನಾನು ಮೈಸೂರುಡೆ ಸೆಟ್ಲ್ ಆತೆ
ಅಂದ ಓಲ್ ಮೈಸೂರು ಯಾನ್ ಮೈಸೂರು ಪಂಡ ನಮಕ್ ಒಂಜಿ ಬಾರಿ ಮೋಕೆದ ಜಾಗ ಸಿಟಿಟೇ ಉಲ್ಲೆ ಬೋಗಾದಿಯಿಂದ ಅಂದಂದು ಬೋಗಾದಿ ಎಕ್ಸ್ಟೆನ್ಷನ್ ಉಲ್ಲೆ ಬೋಗಾದಿ ಗೊತ್ತು ನೆನ್ನ ಮೇರು ಸುವರ್ಣೇರ ಅವಳು ಮಲ್ಲ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಮಲ್ತಿತ್ತೇರು ತಿಪ್ಪರಯ್ಯವ ಅಂದಂದ ಆರ್ನ ಪುದರ್ ಆರು ತೀರ್ದು ಪೋಯಿರ ಆರು ಮೈಪಾಲ್ದ ಆರು ಸಿಒ ಆದಿತ್ತೇರು ಓಹೋ ಮೈಪಾಲ್ ಪಂಡದೊಳಂಜಿ ಈ ನೆತ್ತ ಕಂಪನಿ ಇತ್ತನು ಬಾರಿ ಫೇಮಸ್ ದುಂಬು ಗೊತ್ತಿಜಿತ್ತೆಲ್ಲ ಉಂಡೆ ಇಜ್ಜ ಅಂದ್ ಆರ್ನ ಮಗೆ ದೀಪಕ್ ಸುವರ್ಣ ಪಣದ ಆರ್ ಇತ್ತ ಆರ್ಲ ಅವೇನ್ ತೂಂದುಲೇರ ಅವಳು ಈತ ಗ್ಯಾಸ್ಟ್ರೋಎಂಟ್ರಾಲಜಿಸ್ಟ್ ಯಾ ಮೈಸೂರು ಸುಮಾರು ವರ್ಷ ಇತ್ತೈತೆ ಮೆಡಿಕಲ್ ಅವಲೇ ಮಲ್ದು ನಾನು ಅಂಚ ಬಾರಿ ಮೋಕೆದ ಜಾಗ ಐಕೆ ಬಾರಿ ಎಡ್ಡೆ ಜಾಗವೇ ತೆಂಚಿನ ಪಂಡಲ ಇತ್ತೆ ಒಂದಲ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು ದಲಕ್ಕನೆ ಅವೊಂದುಂಡು ಗ್ರಾಜುವಲಿ ಸ್ಟಿಲ್ ಅವೇ ಸ್ಟಿಲ್ ಐತ ಮೈಸೂರದ ಉಂಡು ಒಂಜಿ ಬೇತೆನೆ ಒಂಜಿ ಬೆಂಗಳೂರು ಮೈಸೂರು ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಬೇತೆನೆ ಉಂಡು ಏತ್ ಪಂಡ ಅಂಚ ಅವೆ ಮೈಸೂರು ಮೆಡಿಕಲ್ ಕಾಲೇಜ್ ಇತ್ತು ನೆನಪಗ ಅವಳು ಬೋಗಾದಿ ಪುರ ಸುಮಾರು ಸರ್ತಿ ಪುರ ಬತ್ತಿತ್ತ ಪಂಡ ಅಪಗ ಬೋಗಾದಿ ಸುರು ಅಪಗ ದಾಲ್ ಬಾರಿ ಇಲ್ಲಿ ಪುರ ದಾಲ್ ಇತ್ತಿ ಜೌಲಿ ಡೆವಲಪಿಂಗ್ ಅಂದಂದ ಅಬೆ ಹಾರ್ಡ್ಲಿ 5 kilometers to the bus stand. Correct. ಇತ್ತೆಲ್ಲ ಬತ್ತನ ಮೈಸೂರು ಗೊಂಜಿ ಬರಂದೆ ಪೋವರ ನೆಜ್ಜಿಂದ ಊರು ಬತ್ನದಾಗ ಒಂಜಿಗಲ್ಗೆ ಯಾನ್ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಎವ್ರಿ ಟೈಮ್ ಬರ್ಪೆ ಇಂಡಿಯಾ ಬಂದಾಗ ಎನ್ನ ಸಿಸ್ಟರ್ ಉಲ್ಲೋಲ ಐತೆ ಅಂದಂದು ವೆರಿ ಗುಡ್ ಓ ಮಂಜುನಾಥ್ ಅಣ್ಣಲ್ಲ ಉಳ್ಳಿರತೆ ಮಂಜುನಾಥ ಶೆಟ್ಟಿ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಂಜುನಾಥ ಅಣ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ ಸಿಯಾಟಲ್ ದಾಗ್ಲೆ ಕಾರ್ಡ್ ಆತಿಜಿ ನಾನಲ್ಲ ಯಾನ್ ಪಂಟ ಲಕ್ಕದ ಸೀದಾ ಬಲ್ಲೆ ಅವೇ ಹೆಣ್ಮ ಗಂಟೆ ಅಂಡರಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ ಐ ಆಮ್ ಗೆಟಿಂಗ್ ರೆಡಿ ವಿತ್ ದ ಕಾಫಿ ಅರ್ಲಿ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ನಮಸ್ತೆ ನಮ್ಮ ಸುರೇಖ ನಮಸ್ಕಾರ ನಮಸ್ಕಾರ ಸಂತೋಷ ಸಿಯಾಟಲ್ ಎಂಕಲ್ನ ಟೈಮ್ ಝೋನ್ ಒಂಚೂರು ಸೇಮ್ ಓನ್ಲಿ 1 hour ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಅಂದ ಓಕೆ ಅದವೇ ಎಂಚಿನ ಅಮೇಸಿಂಗ್ ತುಲೆ ಇತ್ತೆ ಒರಿಯಾಗ ಕಾಂಡೆ ಒಂಜಿದಕ್ಲೆ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಒಂಜಿದಕ್ಲೆ ರಾತ್ರಿ ಅಂದ್ ನಂಕೊಂಜಿ ಈ ಕೋವಿಡ್ ಬತ್ತಿ ಬೊಕ್ಕ ಈ ಝೂಮ್ ಪೂರ ಒಂಜಿ ಎಂದು ಬತ್ತದ ಇಡೀ ವರ್ಲ್ಡ್ ಎಲ್ಲಿಯ ಮಲ್ತು ಬಿಡ್ನು ಮಸ್ತ್ ಎಲ್ಲಿಯ ಸಂಧ್ಯಾ ನಮಸ್ಕಾರ ನಮ್ಮ ಇನಿತ MCR ನಮಸ್ಕಾರ ಸಂಧ್ಯಾಕ ಸಂಧ್ಯಾ ನಮಸ್ಕಾರ ನಮ್ಮ ಗೆಸ್ಟ್ ನಕಲ್ ಬೈದೇರು ಸಂಧ್ಯಾ ಅಬೆ ಅಕ್ಲೆ ನಂಜಿ ವರ್ಚುವಲ್ ರೂಮಿಗೆಲ್ಲ ತುಂಬೋದು ಚಾ ಕೊರ್ಪು ನೆಡ್ಡೆಂದೆ ರತ್ನಕಣ್ಣ ಚೇರ್ಸ್ ಯಾನ್ ಕೈ ಜಪ್ಪರೆ ಯಾನ್ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಪಾಡಂದಿಚ್ಚ ಅಂದ ನಮಸ್ಕಾರ ವಸಂತಣ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ ಸಂಧ್ಯಾ ಸಂಧ್ಯಾ ಹಲೋ ನಮಸ್ಕಾರ ನಮ್ಮ ಪೂರ ಗೆಸ್ಟ್ ನಕಲ್ಲ ಬೈದೇರು ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ನಮ್ಮ ಬತ್ತದ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಕಾಮಲೆ ಏನ ಸ್ವರ ಸರಿ ಕೇನುಂಡ ಕೇನುಂಡು ಪೂಜಕ್ಕ ವಸಂತಣ್ಣ ಶ್ರೀ ಯಾನ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಉಲ್ಲೆ ಅಂದಂದು ಇದ್ದಾರೆ ಪೂರ ಜನಲ್ಲ ರೆಪ್ರೆಸೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತಂದಲ್ಲ ಸುರೇಖ ಪಾತೆರ್ ಬೇರೆ ಲೈಕ್ ಪಾತೆರ್ ಬೇರೆ ಇಂಕುಲ್ ಬ್ರದರ್ ಸಿಸ್ಟರ್ ಇತ್ತೋತ್ಲ ಲೈಕ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಕಂಟಿನ್ಯೂ ಮಲ್ದಾತಿ ಐಕತ್ರ ಒಂಚೂರ್ ಮಾತ್ರ ವೊಕ್ಯಾಬ್ಲರಿ ಒಂಚೂರ್ ಟಂಗ್ ಟೈಡ್ ಆಪುಂಡು ಆಪುಂಡು ಉಂದಿರೆಗ್ ಬಜಿ ಲೋ ಆಪುಂಡದನೆ ಈ ಕ್ಲಾಸ್ No, ಇಜ್ಜಿ
I think only basic language is okay. Matra onchur depth ponaga conversation malpunaga adaga onchur problem apundu. ಐಕ್ ಅಡ್ವಾನ್ಸ್ಡ್ ತುಳು ಕ್ಲಾಸ್ ಕಲ್ಪೋಡು ಶ್ರೀವಳ್ಳಿ ಕಡಲ ಭಾಸ್ಕರನ್ ಆಡಲ. ಮಾತಾಡಲ್ಲ ಸೌಮ್ಯಲು ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ಕಾರ ಪ್ರಸನ್ನ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮ್ಮ ಮಾಡರೇಟರ್ ಇನ್ನಿತ ನಮಸ್ಕಾರ. ವಸಂತ ಅಣ್ಣೆ ಉಳ್ಳೇರು, ಮಂಜುನಾಥ್ ಅಣ್ಣೆ ಉಳ್ಳೇರು, ಪೂಜಕ್ಕ ಉಳ್ಳೇರು, ರತ್ನಾಕರ ಅಣ್ಣೆ ಉಳ್ಳೇರು, ನಮ್ಮ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಪೂರ ಉಳ್ಳೇರು. ಎಷ್ಟು ಜನ ಆತಂಡು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಐತೆ? ಬರೋಂದುಲ್ಲೇರು ಒಂದು ಕೌಂಟ್ ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ 130 ಮುಟ್ಟ ಆತುಂಡು. ವಾವ್. ಅಂದ್ ಪ್ರಸನ್ನ ಒಂದೇನೊಂಜಿ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮನ್ಪೊಡು ನಮ್ಮ ಸೆಷನ್. ಅಂದು ಬೊಕ್ಕ ಏನನು ಕೋ ಪ್ರೆಸೆಂಟರ್ ಅದ್ ಮಲ್ಪರ ಆಪುಂಡೆ ಯಾನ್ ಮನ್ಪೊಡ ಅಂದು. ಓ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಉಲ್ಲೇರ? ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಉಲ್ಲರ? ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ನೆಟ್ ಜಾಯ್ನ್ ಆಯ್ನಿ. ಯಾನ್ ಜಾಯ್ನ್ ಆತೇನ ಅಂದ್ರೆ ಕೋ ಹೋಸ್ಟ್ ಕೊರೋಡ ಆಪುಂಡು. ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಉಲ್ಲೇರು ಬರ್ತೀರ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಒಂಜಿ ಹೋಸ್ಟ್ ಮಂತ್ ಬಿಡ್ಲೆ ಪ್ರಸನ್ನ ಎನ್ನ ಸಂಧ್ಯಾ ಈರು ಹೋಸ್ಟ್ ಅದುಲ್ಲರು ಕೋ ಹೋಸ್ಟ್ ಮಂತ್ ಬಿಡ್ಲಿ. ಈರು ಪರ್ಸನಲ್ ಐಡಿ ಜಾಯಿನ್ ಆಯ್ರೆ. ಓಕೆ, ನನ್ನ ಪರ್ಸನಲ್ ಐಡಿ ಒಂದು ಅಂದ್ ಓಕೆ. ನಮಸ್ಕಾರ ಭಾಸ್ಕರ ಡಾಕ್ಟರ್ ಭರದ್ವಾಜರಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ. ಮಂಜುಣ್ಣೆಲ್ಲ ಬೈದೇರು, ಪೂಜಕ್ಕ ಬೈದೇರು, ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ. ಮಂಜುಣ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ಕಾರ ನಮಸ್ಕಾರ ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ. ನಮಸ್ಕಾರ ಸಂಜಯ್. ನಮಸ್ಕಾರ ಪ್ರಸನ್ನ. Yeah. Poojakka, his background is SFO and is from Boston. Okay. ಅವು ಅಕಲ್ತುಲೆ ಬಾಸ್ಟನ್ ಅಕಲ್ 2 ಜನ ಅಲ್ಲ ಎಸ್ ಎಂಕ್ಲೆ ವಾರ್ಮ್ ವೆದರ್ ಬೋರ್ಡ್ ಒಂದು What happened? ಪ್ರಸನ್ನ ಆಡತೆ ತೂಲೆಗೆ ಅಂದ. ಓಕೆ, ಕೋ-ಹೋಸ್ಟ್ ಅಂದ್ ಕೋ-ಹೋಸ್ಟ್ ಐಂಜಾಲ ಲೇರ್. ಓಕೆ ಫೈನ್, ಸೌಂಡ್ಸ್ ಓಕೆ. ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಟ್ರೈ ಟು ಚುಕ್ಕುಲೋತು. ಜಸ್ಟ್ ಒಂಜಿ ಟೆಸ್ಟ್ ಮಲ್ಫೆ ಅನ್ನು ಮ್ಯೂಟ್ ಆಲ್ ಮಲ್ಫೆ. ಓಕೆ ಮನ್ಪ್ಲೆ ನಮ್ಮ 7 ನಿಮಿಷ ಉಂಟು, ಬೇಗ ಮನ್ಪ್ಲೆ. ಓಕೆ, ಗುಡ್. ಓಕೆ, ಪಾತೆರಡು ಇತ್ತನ ಈ 7 ನಿಮಿಷ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಲ್ತದ ಪಾತಿರ್ಲೆ 5 ನಿಮಿಷ. ಅತಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಬ್ಬಿನಾಲ್ ಐತೆ ಸ್ಟಾರ್ ಆಫ್ ಮೈಸೂರು ಪೇಪರ್ ಇತ್ತೆಲ್ಲ ಉಂಡ ಬಂದ್ ಮಲ್ದೇರಾ ಅದಕ್ಕೇನೊಂದು ಇಜ್ಜ ಅಂತ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಉಡಲ್ಲೇರಾರು. ಈ ಸತಿ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಉಳ್ಳಾರ ಹತ್ತು ಬಜ್ಜಿ US ತಕ್ಕುಲೇನ international. I think more than 11 countries. I don't know. I have to check. like timings mata coordinate manpoda. Shivali unmute malpoda. 4 countries India, Australia ullere, UK ullere. Na line country unda. Okay. ನೆಟ್ ತುಳು ಲಿಪಿಟ್ 15 ಲಿಪಿಟ್ ಉಲ್ಲೇರಂದನ್
ಸೊ ಮೋಸ್ಟ್ಲಿ ಒಂದೇ ಟೈಮ್ ಉಡುಪುಂಡ ಕ್ಲಾಸ್ at the same time. Same time. ಸುರೇಖ ಅಲ್ಪ ನೀರು ಏನಕ್ಕೆ Unmute malte paterudaru. ಪೂರ ಮ್ಯೂಟ್ ಮಾಡ್ತಾರ ಮಾತ್ರೆಲ್ಲ ಅಂದ್ ఒక ಯಾಂ ಪಾತೆರ್ ನೆಂಚಿಕೆಂಡು ಈರ್ ಅನ್ಮ್ಯೂಟ್ ಮಾಡ್ತಾರ ಅಂತ ಓಕೆ ಅಂತೆ ಮೊಲ್ಲ ದೊಣ್ಣೆ ಅಂತೆ ಕಮ್ಮಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಮಿಸ್ ರತ್ನಾಕರ್. RSVP ಯಾನ್ ಕ್ಯಾಲ್ಗರಿ ಆಲ್ಬರ್ಟಾಡ್ಲೆ ಓಕೆ Margie House. Yeah, Nama, we said we will not at that. I mean, we're afraid it'll go to. I know that, but have you RSVP'd that? That's No, what no, I'm- I have not. I think I'll call her. You called her? Itte nanku then I pura don't janada have pateru that here. Gucci, I know. I feel some more of that. ಒಂದು 8 ಅವರ್ದ ಮೀಟಿಂಗ್ 1 ಗಂಟೆದ. ಓಕೆ ಭರದ್ವಾಜ್ ಸರ್ ಇರ್ನ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಕೃಷಿ ದಾದೆ ಒಂದುಂಡು ಸಾಹಿತ್ಯದ ರೆಗ್ಯುಲರ್ ಉಂಡು ಇತ್ತೆ ನವೆಂಬರ್ ಮಂತ್ ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವ ಕೋಡೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆತುಂಡು ಭಾಷಣ ಒಂದು ನ್ಯೂ ಇಯರ್ ಮಿಟಲ್ ಇಪ್ಪುಣತೆ ಅಂದ್ ಸಾಧಾರಣ ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಊರುಡು ಬೇತೆ ಬೇತೆ ಕಡೆ ಎಲ್ಲಂಜಿ ಆಜಿ ಏಳೆ ಎಡಮ ಮೂಜಿ ದಿನ ಕಟೀಲಿಡ್ ನುಡಿ ಹಬ್ಬ ಅಂದುಂಡು ಅವು ಆಳ್ವಾಸ್ ನುಡಿ ಸಿರಿತಲಕ್ಕ ಕಟೀಲಿಡ್ ಮೂಜಿ ದಿನ ಸಮ್ಮೇಳನ ಉಂಡು ಒಂದು ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಉಂಡೆ ಅವು ಅಂದ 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 ಐಟ್ ಯಾನ್ ಈ ಸರ್ತಿ ಸಮ್ಮೇಳನ ಅಧ್ಯಕ್ಷೆ ದಿನ ಅಲ್ಪ ಕಂಗ್ರ್ಯಾಚುಲೇಷನ್ Congratulations. ಡಾಕ್ಟರ್ ಭರದ್ವಾಜ್ ಕ್ವಶ್ಚನ್ ಮೈಸೂರದ ಕ್ವಶ್ಚನ್ ಕೇನೊಂದುಂಡಾ ಅಂದ ಓಕೆ ಓಕೆ ಅತ್ ಸ್ಟಾರ್ ಆಫ್ ಮೈಸೂರು ಪೇಪರ್ ಇತ್ತೆಲ್ಲ ಉಂಡ ಬಂದ್ ಮಲ್ದೆ ಅದು ಉಂಡು ಉಂಡು ಅಂದ ಓಕೆ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಆವಂದಿತ್ತು ನೈಟ್ ಲೋಕಲ್ ಏನೇ ಈ ವಾರ್ತೆಲ್ ಪುರ ಬಾರ್ ಲೈಕ್ ಕವರ್ ಮಲ್ದೊಂದು ಇತ್ತೇರು ದುಂಬು ಎಲ್ಲೆಲ್ಲಿಯ ಪತ್ರಿಕೆ ಇತ್ತೆ ಪುರ ಪೋದತೆ ಆ ಚೇತ್ನ ಅವೇ ಕರೆಕ್ಟ್ ಕರೆಕ್ಟ್ ಓಕೆ 1 ಮಿನಿಟ್ ಉಂಡು. ಒಂದು 2 ನಿಮಿಷ ವೆಯ್ಟ್ ಮಲ್ಪುಗ ನಮ್ಮ ಅವಂದೆ ನಮ್ಮ ಟೈಮ್ ಶುರು ಮಂತದ ಬೇಗ ಮುಗಿತ್ತಂಡ ಇಂಡಿಯಾ ಪುನ ವಸಂತ ಅಣ್ಣಗ ಬೇಗ ಜಿಪ್ಪುಲಿ ಲೇಟ್ ಬರ್ಬಾರ ಇಂಡಿಯಾ ನಮ್ಮ ಟೈಮ್ ಲ ಚೇಂಜ್ ಆಂಡತ್ತೆ ಒಂಜಿ ಅಂದ್ ನಮ್ಮ ಟೈಮ್ ಚೇಂಜ್ ಭಾಸ್ಕರ್ ನಂಗಿನಿ ಕ್ಲಾಸ್ ಇಜ್ಜಾಂಡ ಎನ್ನ ಕ್ಲಾಸ್ ಮಧ್ಯ ಮಕ್ಕಂಗಿ ಚಾನ್ಸ್ ಯಾನಿರಿನಿ ಫುಲ್ ಬಿಸಿ ಅಂದೇನದಿತ್ತು. Good morning. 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 Hi, Seema. Hi, good morning. Sulekha Hi, here. Sulekha akka, how are you? I'm doing good. Ian cholla. ನಾನು ಹುಷಾರು. Good to see you. Regu jokulugu. One Shanta. The boys are learning or who's learning? No, me. Oh, okay. You speak well. Boys ಇಲ್ಲ ಪಾಡ್ಲೆ ಒರಿ ಎತ್ತು.
ಮುಲ್ಪ ಎನ್ನರಡ್ಡು ಜೋಕುಲ್ ಮುಲ್ಪ ವಿಯಾನ್ ಆದಿ ಆಕಲು ಬೈ ಉಲ್ಲರತೆ ನೆಟ್ ಅಂದು ವೆರಿ ಗುಡ್ ಅಂದು ಅಂದು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾರ್ ಡೂಯಿಂಗ್ ದಿಸ್. Hi, hello. this is Neil. Neil, say hi. Neil. ಹಲೋ ನೀಲ್. ಓಕೆ ಈ ನಮ್ಮ ಆಂಡ್ 2 ನಿಮಿಷ ಕೊರ್ಕ ಶಿವಣ್ಣ ಕೊರ್ಕನ ಇತ್ತ ನಮ್ಮ ಏತ್ ಜನ ಬರೋಲಿ ಅಂದು ಎಕ್ಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಂದಿಲ್ಲ ರಂಜಿ ಅಪ್ರಾಕ್ಸಿಮೇಟ್ ನಮ್ಮ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ 100 ಜನ ಜಾಸ್ತಿ ಇಲ್ಲಿರು 100 ಮುಪ್ಪ ಮುಟ್ಟ ಅಂಡ್ ಅವೇ ಇನ್ನು ಏತ್ ಜನ ಬರ್ಪೇರು ಎಂದು ಪುನಿ. Yeah, but also depends like when your family rajan ittunda. 2 ಜನ ಉಲ್ಲೇರು ಒಂಜಿ ಕೆಲವು ಉಂಟು. 3 ಜನ ಉಲ್ಲೇರು ಅಂಚ ಉಲ್ಲೇರು ನಾನು. We will wait for 1 more minute. Yeah, okay. We start. ನಮಸ್ಕಾರ ಮೋಹನಣ್ಣ. ಮೋಹನಣ್ಣ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ಕಾರ ಬಿಟ್ರೆ ಪ್ರಭಾಕರ್ ಬಿಟ್ರೆ. ಪ್ರಭಾಕರ್ ನಮ್ಮ ಟೀಚರ್, ಮೋಹನಣ್ಣೆ ನಮ್ಮ ಆಟದ ಬೋರ್ಡ್ ಆಫ್ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ಸ್ ನ ಚೇರ್ಪರ್ಸನ್. ಭಾಸ್ಕರಣ್ಣ ಅಪರೂಪ. ನಮ್ಮ ಒಂಚೂರು ಅಪರೂಪ, ಶಾಲೆಗೆ ಬಂದಿಲ್ಲ. ಬಿಸಿ 2 ನಿಮಿಷ ಕರೀಂಡ್ ನಮ್ಮ ಶುರು ಮಲ್ಪಲಿನ ಶ್ರೀವಳ್ಳಿ ಅಂದ